So mbwenu ekintu eki nyowe omwami Dokita Karema agyerizeho kukinshoboorora, naakyetegyereza ntyo, niinyenda kubashaba mukitemu amaani, itwe abakwetegyereza omugasho gwakyo nitwija kubaha emikono. Ekintu kya kabiri, nimuza kweta ba ministers, nimuza kweta abantu abu kirikukwataho. Ku orikuba nooyeta omuntu kugambira abantu, nooteekwa kweta omuntu oine orikumanya eki arikugamba. Nyowe ntaaha nimpurira banywani bangye abaza omu bimeeza, obuza omu kibenzi oza kugamba ahari economics tokazishomaga. Oza kugamba aha by'ente tokuzimanya tokatungaga n'enkoko. So mwaba nimweta abantu abu kirikukwataho ab'obumanyirivu, subject matter specialist, experienced people, policy makers, abakukora policy, mwine kukwata eshaaha. Ahabw'okuba mukanyeta, nahika aha imwe abanyetsire mutakaizire. Nahika aha shaaha munaana, mukanya ngu nindugaho shaaha 11. Nyencakare nyine cabinet, I have to read my cabinet file. Hati shaaha 12 nibwo natandika kugamba. Nyencakare ku murikweta omuntu naija kugira entegye. Ekyakabiri, mobilization, you have to make people aware importance y'ekitaramo eki, kumanya omugasho gw'ekitaramo eki. Mbwenu ninza kuza aha topic yangye ei munyeteireho kwonka niinyenda ngu mbanze mbabuuze twikirizane democratically. Muka ekibuuzo mukakinta omu rujungu kwonka kandi nareeba General Muhanguzi yakinshoborora omu runyankore na na chair na member wanyu mukyara Isharaziya yakinshoboreire. It is the same. Nimwenda mbagambire omu Runyankore nari omu Rujungu? Orunyankore. Eky'okubanza kya byona, itwe nka ministry ya agriculture, ebigyendererwa byaitu n'okureeba ngu abantu baine ebyokurya, food and nutrition security. Twine ebyokurya eby'okututunga omu maka gaitu. Kandi tukagiraho n'eby'okurya eby'okureetera entaasya. Itwe nitwebemberwa policy ya gavumenti. Policy ya gavumenti neeruga omu National Development Plan, hati ei turikugyenderaho ni NDP three, National Development Plan ya kashatu. Hati nituza kurabyamu road map eya kana eine ebigyendererwa ebya Africa yoona, amahanga ga Africa bakashaba bakasharaho ekiteeso omu tawuni ei barikweta Maputo declaration. Twija twagyendera ahari CADIP. CADIP n'ekitongore, enkora y'ekitongore eky'amahanga ageteeraine ag'okureeba ngu twagira eby'okurya, twagira abantu boona ab'omu Africa baatunga eby'okurya eby'okubabaisaho kandi baagira n'entaasya okureeba ngu abantu tibaitwa enjara omu mahanga agandi. So mbwenu itwe nka Ministry of Agriculture haine oku turikutwara policy yaitu. Eky'okubanza nitwebembeza science. Science nitugiiha omu research, omu kucondooza. Hati ku orikuba nooyenda kuhinga gye, nooyenda kuriisa gye, nooteekwa kugira kucondooza okatunga embibo nungi ey'okuhinga, okatunga embibo nungi ey'okuriisa. Hati nitukyeta omu kucooka. Abantu ba butoosha noobaasa kuba oine embibo, ohingye eka emwe, n'ondiijo ahingye eka emwe, kwonka omwe ashaarure enshaho 20, ondiijo ashaarirwe ikumi. So mbwenu risaaki. Nitugyendera aha bintu bishatu, okutuheereza omu bwingi kandi n'okugumira embeera eki barikweta resilient. So resilience y'embibo, resilience y'amatungo, okugumira embeera n'ekintu kikuru munonga. So ku orikuba noocooka, ku oraabe ori omuriisa nooyenda kuza omu dayare, noobiikira ente erikukuheereza rita 20 n'okweyongyera ahaiguru. Ku orikuba nooriisa ez'enyama, noobiika ente erikukuha kilos ezirikurenga ahari 500 n'okweyongyera ahaiguru. Okucooka okwaitu okwa kare okw'abagurusi, abagurusi baitu abaahweireho abatakiri mu nsi omu, kukakwigyendera aha bintu bibiri omu matungo. Eky'okubanza n'amaguru, ente kugira oburyo bw'okugyenda. Ekyakabiri n'okuba enyembwa. Ente ezirikukamwa munonga ez'emihako mihango tizikugyenda, nizigyenda kubi. So abantu bakaba batazibiikira. So line ezo z'okucooka bakaziihamu. So itwe nka ministry, President akatuhabura aha nte z'enyankore twakikwata. Hati Nshaara Ranch nitukonsavinga ente z'enyankore kandi nituzicooka. Twine line, tutandikire kutaho line eya beef twine n'eya dairy. Hati twine ente y'enyankore erikukamwa rita 28 omu kasheeshe n'omu mwazyo waazigaita hamwe zoona 28. Hati egyo nitugyeta star. Hati waaba oine ente z'enyankore nka 20 noogira ngu nooba noobara n'owa Friesian? Ahabw'okuba enyankore neegumira embeera. Faamu yaitu eya Kasorwe niturindiramu ente ez'enkoromaijo, East African Short Zebu. Eki turikuzirindiramu nyentsya nitwija kuzeetenga genes tutakiziine. Itwe nka Uganda niitwe turikubiika banka y'amaizi g'ente zoona omu region eya Africa, eya Horn of Africa y'amahanga 11. So mbwenu ente ezi ezaitu noobaasa kwihamu line y'enyankore waayenda kugimpuruvinga nootamu Friesian noogistabarayizinga ahari F2 narishi aha aha nzeeta encwetera tukazeeta nimuzeeta cross kwonka omu rurimi oruhikire ningira ngu ni nk'encwetera. Cross ya kabiri nari ya kashatu noozistaburaizingiraho noogira oti nyowe niinyenda kutunga ente eza cross ya kashatu. Noogumira aho. Ondiijo naabaasa kugira ati nyowe niinyenda eziri pure. Ondiijo naabaasa kugira ati nyowe niinyenda cross y'okubanza. Okurugiirira aha ku orikwenda. So n'ahabw'ekyo okucooka n'ekintu kikuru. Omu kuhinga embibo nikyo kimwe. Twine oburo oburikubaasa kwera omugusha gurikubaasa kwera omu meezi ashatu n'oburo omu meezi ashatu kandi bukeera munonga. So n'ahabw'ekyo nitutamu amaani omu kukora risaaki okuheereza embibo ezo kandi tugaruka tuheereza lisiti disiturikiti. Lisiti y'abantu abahairwe layisinsi nari shi abaikirizibwe kuguza embibo ezo ezirikugumira embeera kandi zikeera munonga. Enshonga ya kabiri n'okutebeekanisiza ah'okuriisa nari ah'okuhinga. Ka ntandikye n'eby'obuhingi aha nshonga egi. Baasebo na baanyabo, eitaka tiririkuhanguha. Abantu nitweyongyera. Kwonka abantu obu turikweyongyera, nitwenda ebyokurya bingi. Egyo efuka eyaitu ey'eigyembe terikubaasa kuhingira abantu ba buriijo. N'aba abaana abu turikuzaara hati, ebi eby'okuhinga eby'okusiiba bahingire tibakwija kubibaasa. Hati Uganda turi miriyoni 50 haihi. Last census tukaba turi anana, miriyoni 44. Kwonka hati ningira ngu turi omuri ataano n'endiijo. So nituhingirwa titurikushakirwa. So kwenda kuhinga twine kukozesa machinery, mechanization. Nimukimanya ngu abariisa n'abahingi aba cooperatives tugyezaho kubaha tractors kureeba ngu mwahinga twigura eitaka. twarihangusya ahabw'okuba amataka gaitu tigahanguhire. Ente zaitu nizenda kuhingirwa tizikwenda kuriisibwa ahabw'okuba ku orikuba oine ekazi 30 noobaasa kuriisizaho ente 200 perfectly very well waaba noozihingira. Kwonka waaziriisa, nooriisizaho ente zaaba zaabaire nyingi niziba 25. So kuhinga twine kuhinga ebyokurya by'ente tukabihunika, tukabibiikira omu bwire obw'ekyanda kandi twine n'okuzita omu biju kureba ngu twaziriisizamu twatungamu kihango munonga. Abaariisiize omu biju ku muraba mutakagiireyo, abatakagiireyo nigwo muhanda. Imwe abaagizire omugisha mukaza Europe, n'obu erikuba eri summer ente tokuzishanga aheeru. Nibaba baine ground nkye nka egi hall ei turimu y'ente kukoreramu exercise kwonka ente nibaziriisiza omunda kandi nibazihingira. Kandi tibakutwara mate gaitu nibakozesa amate gaabo. So n'ahabw'ekyo twine kureeba ngu twakozesa machinery, ebyoma. Ente ezi ezi murikureeba ezi tutungire ezi ez'enjungu tokubaasa kuzikama okahaazya ente itaano. Nooba nooyebeiha. Abakukira obwingi abariisa abari aha nimwikirizana naanye, haine abu murikupangisa kubakamira omu kasheeshe. So twine kukozesa ebyoma bya machinery. Culture ei twine omuri Nkore aha, ku orikutunga ente nyingi zakureetera esente, omwanya gw'okuzita omu infrastructure y'ente, ozitwara ozigura emotoka y'obuyonjo. Hati emotoka ekudivertinga omu mwazyo, opakinga ahari Igongo oza kurya ka muchomo, omwanya gw'okugaruka kurya kandi ei ozihire okahaboneza okatunga nyingi. Nikyo kimwe n'abahingi. Ku orikuhinga waakanyisa, omwanya gw'okugarukamu omu ei oziihire, ogaruke ozitware aheeru. Nitushohoza ebitookye bingi, nitushohoza amate maingi kuruga omu faamu zaitu. Kwonka ku zirikushohora, hariho roore ezirikutaahamu. Erikubanza n'eya Nile. Ekuratiirwe eya Bell, ekuratiirwe Kokokara, haija ey'omugaati. Amate obundi baakuseera waagaguza siringi bitaano. Hati waagaruka waagura sooda eya bitaano etarimu kiriisa. So we have to change. Twine kuhindura oku turikuriisa, twine kuhindura oku turikuhinga kandi ebi turikukora tukabitamu ekibaro. Enshonga ya kashatu, waatunga ente, wantunga omusiri, waatunga embibo nungi, ekirikukurataho n'enki? Tutakahikire aha kushaaruura, oine kureeba ngu eitaka ryawe ririmu ekiriisa. Ebyo ebyeshongoro eby'okugira ngu Uganda eine eitaka riri fertile kyebwe ahabw'okuba torikuhinga omu itaka emirundi eshatu ogwakana otagariiremu kiriisa. Nyowe eisingye ei ndikuruga nitukozesa amasha. Amasha is good composite ya banana y'ebitookye. Nigahindura entookye zaitu. Kwonka nitugambira abari abariisa n'abahingi ahabw'okuba tihariho omuntu orikuriisa nka bizinesi otarikuhinga. Nooba okigwire completely. If you have to to do livestock farming nka bizinesi oine kuhinga. So n'ahabw'ekyo Ebyokurya ebi ohingire nibyenda orwezo omu itaka. Ente ezi waatunga enungi, embibo nungi, ziine kuriisibwa gye. Nizenda amaizi. Enshonga ya kana, nimuhurira abantu nibagamba climate change, climate change, climate change. Eby'obuhangwa. Baasebo na baanyabo, hati turi omu kwezi kwa mwenda. Kuriyo nikuhwa. Tikwahwa erizooba beitu nikuhwa nyenkyakare. Kwonka nimukimanya ngu buri 18, ebiro 15 by'okwezi kwa munaana enjura ehanguka. Hati enjura eri nkahi? Eizire, eizire wiiki egi yaayamagirira. Abantu ababaire bahunikire ebyokurya bihweiremu. Naanye owangye nyowe ei naaruga omu kasheeshe naatsiga naatayo oburyo kuronda feeds ebyokurya by'ente zangye. So climate change neemanyisa ngu twine kufuuhirira amaizi emisiri yaitu, twine kuhunika amaizi g'amatungo gaitu. Now hariho abarikuriisa omu mabanga abatakabaasize kuhinga kuhingira ente zaabo. Niinyenda ngu mbahabure ogarukyeyo oreebe omuka ebi naakugambira. Nindeeba bamwe timukuhandiika kwonka waatunga chance minisita wa wa gavumenti yaija kugamba okeebaire oine akatabo noogira ebi waahandiika ebi waagyenda nabyo. Omu kitaramo waaza kurugamu ogyenda oine eki oihiremu. Hati amabanga aga ente zaitu niziremeera munonga. Ente ku erikuba neeribatirira emirundi nka ikumi aha itaka, nikimukureebera omutunga nigugyenda. Hati enjura ku erikugwa, amaizi omu mwanya gw'okuza omu itaka, gagyenda omutunga. Gatwara amabaare gakora soil erosion gaihaho eitaka. Nikimukureeba za faamu zaanyu zigizire ebiharamaata. Hati ku oriba otakabaasize kuhinga, Gyenda okore ekintu eki, ku ndaagarukye kubugana omu kitaramo ekindi, oimutsye omukono ongambire eki waashangamu. Hati abajungu haine ekintu eki barikweta subsoiling. Subsoiling nootabura eitaka ery'okuzimu, eitaka eri ente ziriba ritiire bikaba amaharamata. Itwe butoosha kunu omuri Nkore nimushaarura ebiti mubitaho bijundiraho obundi hamera. Kwonka obundi hanga kumera. Kwonka hariho turakita ezikuba ziine amaino okwo enyima. Noogyenda oraba omu mabanga ogyetoorozamu okora nka kontuwa nari shi oshara oti hati eibaaro ry'eitaka biriya erigangaire nk'eibumba erishatura ryashama. Hati enjura ku erikugwamu, omwaga okugyenda omutunga amaizi gaguma nkahi? Obunyaatsi obusya bumera. Hati hariho omuriisa omwe ni retired teacher Kananura. Nkaruga kumutaayayira ku naaba ningamba nawe yangira ati ekyo ekintu nkikozire. Twagyenda twaza aha faamu ye. Yaahanyoreka naamureeba nti nooreeba ngu aha tiharikushushana na hariya. Ati eki orikugamba minisita n'amazima ati ahabw'okuba n'obu turikukomoorora ente niziba niziirukanga kuza omu paddock ei twagizire ki? Ei baakoziremu subsoiling. Tokahikire aha aha mutindo gw'okugira ngu waahingira ente zaawe zoona kwonka gyetaho oburyo obunyaatsi bugire ki? Bumere. Amaizi omu mwanya gw'okwirukanga gakagyenda n'omutunga gabanze gatsigare nkahi? Okuzimu obunyaatsi bumire. Enshonga ya kana n'okurwanisa endwara z'amatungo n'endwara z'ebituhingire. Embibo nungi ku orikuba otagirwineho kurungi, empindahinduka y'obwire neekugyendaho noocundura kamena, yaaba nimumanya okucundura kamena. So twine kurwanisa endwara z'amatungo. Itwe nka minisitule nitugyezaho kureeba ngu twataho okwerinda omu mwanya gw'okutamba. Nambwenu nk'endwara y'ejwa, abatakagyemiise muze aha disiturikiti, buri disiturikiti yoona eine omubazi gw'ejwa kureba ngu buri meezi mukaaga, buri meezi mukaaga nituba nitugyema ente. Kandi nitwija kuhika, nituza, rawundi eya kabiri nituza kugyema n'embuzi n'empunu ahu ziri. Ahabw'okuba enjura neekwata ente nari shi enyamaishwa zoona ez'ebyara bibiri, two cloved animals. So n'ahabw'ekyo ente, entaama, embuzi neebaasa kurwaza, neerwara enjura. Embogo, enshama n'ezo ezindi ezi ndikumanya ez'ebyara bibiri nizirwara ejo. So gavumenti ehindwire policy. Policy ya gavumenti ey'enyima ekaba neegira ngu FMD vaccine was free and compulsory. N'ogwa busha kandi n'ogw'okukugyema. Oba nooyenda otarikwenda waayanga nibakuvunaana. Kwonka hati gavumenti neeza kuba neegura omubazi aha beeyi y'ahansi ahabw'okuba nitugura mwingi, buri muriisa ayegyemere, kwonka itwe gavumenti tuheereze esente ez'okugutambuza, okugyema na cold chain nari shi ebya fridge eby'okufutsya omubazi ogwo ngu gutakasiisikara. So n'ahabw'ekyo twine kugyema amatungo, tukagyema ejwa, tukagyema obutorogye, tukagyema rwakipumpuru, otakategyereza ente ngu erware. Ahabw'okuba ku orikutegyereza ente ngu erware, nooshohoza esente nyingi munonga. Nikyo kimwe n'ebi tuhingire. Twine ijo tukaruga kugira akakooko aku barikweta nimumanya obwa black worm obwatutahirire bukarya ebinyaatsi bukarya amatungo. So twine kufuhirira ebikooko ebyo tukasharuura ebintu bihikire. Again omu matungo twine kurwanisa ebijuju. Omu bicweka ebiinemu ebijuju ebihikaine na Mbuuro, ebihikaine na National Parks, abariisa tubahaire omubazi nigwita engoha kwonka okukira nigwita ebijuju. So mbwenu twine kurwanisa endwara ez'amatungo n'ez'obuhingi. Enshonga ya kataano n'okuhaburwa. Nyowe n'eky'okutangaaza okureeba ngu abantu baakyerererwa kumbe nindeeba ba speakers abariho, nyowe na nimpurira nintiina ngu naahikayo abantu nkashanga mbategyereize, muntegyereize ninsha kubi. Abantu bakaba babaire nibaija kuhurira ahabw'okuba minisita naija na policy ya gavumenti. Minisita naabagambira ebi gavumenti erikwenda kukora. Haija aha dokita naabagambira ebikukwata aha by'amagara. So n'ahabw'ekyo tutaire esente omu bahingisa n'aba veterinary n'abashaho b'amatungo. Buri gomborora neeteekwa kuba eriho babiri, ow'obuhingisa n'ow'amatungo. Ahu bataine ente habaine enyanja nitutaho ow'obujubi. Kandi abarikutunga obwoki, abarikuhinga obwoki, ab'enjoki nitutaho entomologist. So n'ahabw'ekyo titukahikize abu turikwenda kwonka buri mwaka nitweyongyerayo kandi gavumenti ebongiire esente, abakuba bari aha bari abeebembezi, Nareeba mutabani wangye Honarebo Kajwengye yaija, thank you very much mwebare kwija, mwine kureba ngu abantu abo baakora ahabw'okuba ekiretsire okucumbagira omu kuriisa n'okuhinga extension workers tibakukora. Turikubahereza pikipiki ya veterinary, chairman agimwihaho agivuga. Nigire kuza Kapchorwa nayaka Kau Land Rover nagiha DVO. Haine na district endijo nayo mbateireho sanctions ngu baaba baterekwire emotoka ya DVO titurikwija kubaha any vaccines. So nahabwekyo mwine kureba ngu abahingisa government nebashashura. Hati omubazi gw'enjwa nitubashashura esente z'okuteera ekikatu, nitubaha esente z'amashita kureba ngu ente baagiteera ekikatu. N'abahingisa nituheereza esente omu bajeti yaitu ya minisitule. Ekicweka kihango kya bajeti yaitu nikiza omu Rukoro gavumenti ahabw'abahingisa. Enshonga ya mukaaga ni affirmative action. Affirmative action n'okukwatiraho abatarikwebaasa. Abantu abatarikwebaasa gavumenti yaitu yaarwangisiriza ebakwatiireho. Okucondooza okwashohweire kinaana ahagati ya 86 na 88, abantu abaabaire bari omu bworo bakaba bari abantu obucweka 71, I think, abaabaire bari omu bworo, I mean omu kibaro ky'esente bakaba bari 29. Hati tuhindwireho ni opposite. Abantu abari omu bworo n'39 kandi abari omu kibaro ky'esente ni 61. Mbwenu hati gavumenti yaitu yarwangisiriza ekwatsire esente yatagetinga aba abantu obucweka 39 ahari kikumi ngu tubaheereze esente ezo. Esente ezo tiziriho magoba maingi kandi esente ezo ni guranti yaabo ya saako y'omuruka. Hati omuruka nikyo kicweka ekirikukirayo obukye omu bicweka by'entegyeka eya gavumenti, in local government. Hati saako y'omuruka abantu aba esente ezi twabahaire buri mwaka nitutamu miriyoni 100, omu myaka 5 nihabayo miriyoni 5. Gavumenti tekuza kuziihuza kwonka n'eza saako y'enki? Y'omuruka. Ku orikuzitwara noozigarurayo ahabw'okuba ondiijo nawe naagira ki? Naazenda. Hati esente ezi tiz'okunywa, tiz'okushwera abakazi baingi, tiz'okukora ebitarikugasha. Esente ezi n'ez'okutaho oburyo ngu abantu baatunga ebyokurya, ebyabo ebi bakurya baashaazyaho eby'okwihamu esente kureeberera amaka gaabo. So n'ahabw'ekyo affirmative action endiijo titukomire aha bahingi bonka. Commercial farmers cooperators tubahaire tractors, titukazikanyisizemu kwonka zirimu. Aha omuri Mbarara ezabandize tukazigabira aha stock farm. Tugarukye twabaheereza ezindi ba cooperatives abaine ebibiina eby'abeteeraine, abahingi b'omwani, abariisa aba dairy farmers, nitubaheereza priority, tubaheereza tractors. Omu bicweka ebya Eastern, abaine amataka gorobi, nitubaheereza obwa tractor obukye obw'amaguru abiri, nibabweta walking tractors. So n'ahabw'ekyo affirmative action nitugiheereza n'abakazi. Twine esente ez'emyoga, zirimu emyoga harimu abakyara, harimu aba youth, harimu ababaizi, so gavumenti neeheereza affirmative action n'omu bicweka ebya agriculture nabo batungamu. Now ku tukuruga aho, twine ekizibu kihango namba ya mushanju n'okushaaruura. Hati obucweka 40 ahari kikumi omu myaka ey'enyima bubaire nibufeera omu kushaaruura. Ka ntandikye n'abariisa. Abariisa mwena abeeteeraine abaine satifiketi abahikire omu ofiisi yangye mwatungire kuurazi. Abakuba bari aha abarikuba abaine kuurazi mwimutsye emikono. Ka nimbamanya shi ka nimbareeba? Timugiine kuura? Keki ku otakwimutsya mukono? So kuura nikimanyisa ngu amate ku barikugakama gakaza omu kuura, eki ekirikufutsya, tanka egi erikufutsya, nigabaasa kumara eshaaha 24 gatakasisikaire. Hati omuri ezo eshaaha 24 nigaba gaagiire omu kyoma eky'okukora, ekirikukora amate kugapakinga. So ab'ebyoma abakuhinga omwani nabo nitubaheereza ebyoma by'omwani. Nitubaheereza coffee hullers, nitubaheereza na bwa machines bukye obwa obw'okubayamba. Abakuhinga ebicoori abeeteeraine nitubaha ebyoma by'ebicoori. So n'ahabw'ekyo gavumenti omu kushaaruura tukakora puroguraamu y'okuyamba abeeteeraine, gavumenti ekaba neeshashura obucweka 63, aba abeeteeraine bashashura obucweka 36. Aa, gavumenti ekaba neekora 66, 67, bariya bashashura obucweka 33. Nitwenda kugyongyerayo, twine puroguraamu erikwija ya Climate Smart okureeba ngu ebintu by'okusharuura twabitereeza. Kandi omuri egyo puroguraamu ya Climate Smart nitwija kureeba buri region nitwija kutamu feed mill y'amatungo. Feed mill n'ekyoma ekirikukora ebyokurya by'amatungo. Buri faamu ya gavumenti ahu eri nitwenda kureeba ngu twataho ekyoma ky'ebyokurya, abariisa abari omwo haihi, ab'embuzi, ab'entaama, ab'ente, ab'empunu baaba nibatunga ebyokurya okuruga aha faamu egyo. So twine puroguraamu ya resilience, egi n'eby'amatungo yonka, neeza ku nitwija kuba nituheereza abeeteeraine ebyoma ebirikushara bya silage na n'ebya eby'okukora obunyaatsi oburikuhunika obu bwa hay. So n'ahabw'ekyo baasebo na baanyabo, okuboneza omutindo gw'obuhingi n'oburiisa, gavumenti yaanyu ebatairemu amaani, abaraaba bagwejegyeire batakayekwatsa gavumenti, gavumenti omurimo gwayo egugizire ki? Egukuzire. Nihabaasa kuba hariho obuheereza bubi okwo omu za disiturikiti ezimwe na zimwe, kwonka generally focus yaitu n'okureeba ngu ebintu ebyo twabitereeza. Enshonga ya, ya munaana, ebintu ebi byona ebi naagamba nibikorwa sente. Twine layini ya credit ey'abahingi kwonka ekacumbagira, turiyo nitwenda kugihindura tukagita omu banka ezaitu eza gavumenti. Ahabw'okuba tukagita omu banks 15, abantu baingi abazitungire zibateganiise munonga. Agro Credit Facility Ningira ngu abamwe omuri imwe nimugimanya. Enteekateeka yaitu ya gavumenti hati n'okuziika omu banka ezi twabaire tuzitaireyo, tukazita omu banka eza gavumenti zikayamba abantu ahabw'okuba omurimo gwazo nitwenda ngu guhikyeyo omunda. Ziine amagoba makye, tigakubahenda, nimwija kuba nimuzitunga zitakurenga ahari 13%. Now. Tuza kuhika ahari value addition. Ebyo ku wabikora waruga aha kuhinga, waruga aha kuronda embibo nungi, wariisa ente, ebyokurya wabitamu orwezo, wabihereza amaizi, wabisharuura, wabihunika, Ekirikukurataho n'akatare. Kwonka akatare nikenda value addition. Value addition n'okutaho omutindo. Hati twine esente ezi ezi nibagamba eza Agro Credit Facility zirimu za looni ez'okukora amakorero ag'eby'obuhingwa, ebijuma, kyona amakuru agarikukwata ebicoori kandi twine n'ebyoma eby'amate. Hati abariisa abeeteeraine nka yuniyoni abarikukorofayinga gavumenti ebakwatiireho. Abantu ba Kabale nikikutangaaza ekyoma tukakiha aba Kabale omu mwanya gw'okuba twakiire aba Kiruhura kwonka aba Kabale bakaba bari organized nibabaasa kukirwaninga. Tuguheereize aba Dwaniro. Dwaniro ni union eri Kiboga. Hati omu twinemu candidates kwonka tinkwenda kwiba ebigyezo, twinemu candidates bashatu omuri Nkore omu b'okutunga ebyoma ebyo gavumenti ebi erikwija kubaheereza kutaho omutindo. Kwonka nikimanyisa ngu mwine kukozesa amaani. Tukaheereza ekyoma Tooro tikitukoriire gye ahabw'okuba ekitatukoreire gye abaabaire bataine nte bakakizamu. Hati ku orikuba otaine nte waaza omu kintu ky'ente nikibaasika kubaho? Waaba otari muhingi w'omwani okaza omu kintu ky'omwani nigubaho? So n'ahabw'ekyo abu kirikukwataho ku nituza kuheereza ab'omwani ebyoma, ab'omwani ebyoma baine kuba bari ab'omwani. Kwonka abantu bakagira amagyezi baamanya ngu haazaho ebintu by'okurya hati byaija, nibaija baregestaringa members. Ku ori omuhingi w'omwani, yeregestaringa omu kibiina ky'omwani. Ku ori owa dayare, regestaringa omu baki. Kwonka mwareeba omuntu yaija yaabeshukamu atari waanyu, manya ngu ogwo aizire kurondamu ki? Ekintu bakakiteera ahansi. Now, omu kusapotinga value chain, niinyenda mbagambire ebirungi ebirugiremu. Obu nza omu minisitule omwo, omurundi gw'okubanza tukaba nitushohoza amate 1.3 billion almost kwonka gaabaire nigaba processed gakaba gari nka 400. Hati nitushohoza amate biliyoni itaano na miliyoni kikumi. Biliyoni itaano miliyoni 300 z'amate. Kwonka amate agu turikukoraho hati nitukora obucweka 45. Nitutwara amate aheeru. Hati ijo tukaba twine former president wa Nigeria nibaza kutwara amate kugaiha aha. Mbaire nyine minisita wa Senegal nibenda amate gaitu tibakyenda kugaiha Europe. Kwonka amate gaitu kugyenda twine kugata aha mutindo. Coffee tukaba nitushohoza miliyoni ibiri n'ekicweka z'omwani gwa enshaho za kiro 60. Hati ehururu ya purezidenti ei yaataire omu mwani, tukarugaho twaza ahari miliyoni ishatu nangwa twayenda kutuuraho, hati tugurukireyo titukahereza omwaka tushohwize enshaho miliyoni mwenda za 60 kg. Embaririra yaitu y'omwaka ogu nitugira twaza kuheza kuhitsya omu December nituba twakize miliyoni 12 z'enshaho z'omwani kandi ezi n'esente nyingi. Amate route egi nitwesimetinga kushohoza kureeta miliyoni bishatu nkaaga na ishatu. Kandi omwani ogu twashohoize gwo twahikize miliyoni runaana 61 ezikutaaha omu Uganda zaaduura. So n'ahabw'ekyo baasebo omuramo gw'erizooba oku naija nimbagambira tinkwija kuza omu details za buri commodity kwonka nitwenda kushohoza enyama, nitwenda kushohoza amajaani g'omutindo, nitwenda kushohoza ebicoori ebisiire ebiseire, nitwenda kushohoza ebijuma, nitwenda kushohoza koko, kushohoza kotoni, simusimu, soya bean na vegetable oil. Tukaba nituimpotinga nitutaasyamu vegetable oil nyingi munonga kwonka hati turi kuhitsya 50% za requirement ya buto ei turikutaasya omu ihanga. So n'ahabw'ekyo baasebo na baanyabo ebyo ebintu ebi naagamba byona okuhinga gye, okasharuura gye, Okarwanisa endwara, okakora extension, okakwatira abantu aha mukono, okataho value, okahindura omutindo, nibyenda okucondooza narishi inspection. Twine ebitongore ebirikureeba ngu ebintu byona ebi turikushohoza byagyenda biri aha mutindo ogurikubaasa kurinda abarikubirya hanuya n'abarikuza kubirya aheeru. Ahabw'okuba twatakize standards ezo titurikubaasa kuza hare munonga. So n'ebyo bikye nari bingi. Naaba nshemereire kuza aha nkagamba munonga nk'aha kya livestock ei ndikukuriraho munonga nkabaire nimbaheereza nk'eshaaha yoona kwonka mbwenu obwire bwankwata. So niinyija kurekyeraho aha kwonka kampendere nimbahabura Abanyankore, Abanya Uganda bagyenzi bangye. Okuhinga mukureebe nk'eky'obushuubuzi. Itwe orurimi orwaitu orwa agriculture twakigamba enamba, nitugamba omu kukanyisa. We are no longer talking of production, we are talking of productivity. Nikimanyisa ngu ku ndikutamu eki, ninyihamu ki? Ninza kubaha scenario y'omushaija omwe w'omunyankore owanyesiimiraine aha Sky Blue. Tukaba twine orukiiko rwa Kitura, ku twaba nitushohora nituza orukiiko mugyenzi wangye yanta aha rubaju yangira ati haza niinyenda otakantsiga Kampala, emotoka eyangye ninza kugyohereza omukyara wangye arwaire baze kumwakiira omu kyaro. Nti mbwenu nkurindire nkahi? Ati ndindira aha Sky Blue. Nza aha Sky Blue nshaba ekikopo kya chai. Hakaba hariho omushaija ashegiire aho omu koona aine ecupa ya ekureti ya waragi agishutamiire. Akaba yanywaho nk'ecupa ishatu, akaba aine nk'eyakana. Hati omwishiki ku amuraba omu maisho andeteire chai, ahinduka amureeba ati iwe mwana we, atwara ecupa ibiri omuri omushaija. Omwishiki amwetsiza ahingura agyenda. Mpaho eshaaha nkye omwishiki agaruka kumbuuza ati, Haine eki orikwenda sebo? Naaba nti, Tihaine eki nkwenda. Ati, Mwishiki we toine mutima? Ahabw'enki ninkweta ngu otware ori omushaija ecupa ya ecupa ya zaabiya otakwenda kuhurira? Hati mbwenu adrawinga attention yangye mubuuza, Sebo shi iwe orikumpa biya ori oha? Ati nakusaasibwa mbwenu omushaija orikushusha oti ow'ekyemerero nk'ekyawe okuba noonywa chai orwakataano eshaaha ezi ati obwo ori oti hanu omushaija aka yaaguma ogwo hati mubuuza hati iwe sebo oine ente zingahi? Ati nyine ente 300. Nti noogyemura lita zingahi aha kyoma? Ati ningyemura lita igana. Ee, nti nyowe nyine ataano kwonka ningyemura lita bitaano. Ati ezaawe shi n'enjojo? Now, tindikwenda kugamba ebyakuratsireho kwonka point ei ndikumanyisa abari aha is productivity. Oine one acre, mugikozeise esente nizo zimwe, oriya yaabyara embibo nungi, yaasharura enshaho 20. Iwe waagyendera eryo, waatooratoora embibo omu katare ku otarikumanya, waasharura enshaho itaano. Esente ezi mutairemu zoona nizingana, noogira ngu muri omu kibaro? Productivity y'oriya eri ahaiguru, eyaawe eri nkahi? Eri ahansi. So okuhinga okuriisa mukureebe nka bizinesi ahabw'okuba esente zirimu. Twine kukundisa eminyeeto yaitu za faamu. Abashaija abaine omu kitaramo eki mwegyere aha Bahindi. Omuhindi naakora eduuka, omutabani naakora eduuka, omwijukuru naakora eduuka, ekintu kyabo nibakimanya. Kwonka iwe omwana omushomese ebi ashomire tokufayo kubimanya. Aine diguri, yes agiine, kwonka naaza kugikozesa ki? So, Nikyo murikureeba gavumenti etaireho puroguraamu za skilling. Hati itwe nka Ministry of Agriculture turikweta kwegyesa abantu, abariisa, twayeta kwegyesa abahingi, mwohereza ba managers baanyu omu kasheeshe omu binga. Oine obwengye taine itaka kandi oine itaka tagiine ki? Taine bwengye. Oine ente taine magyezi gaazo kandi oine amagyezi gaazo Hati abaana baanyu mwine kubakundisa ekintu. Ku ori noija omu kitaramo kiriho minisita w'eby'amatungo, reeta mutabani waawe nawe ahurire. Ku ori noija omu kitaramo kiriho minisita w'eby'amagara, reeta n'ondiijo nawe ahurire. Ahabw'okuba ku orikuza kwetegyereza abaana baitu okusiisikara kwona, turemirwe kubahabura. Omuriimwe orikugyenda akeesherera n'omutabani, omutabani akamanya ngu aha niho arikwiha sente, ni bangahi omuriitwe? Very few. So n'ahabw'ekyo baasebo na baanyabo, naarora ngu ekitaramo timukwenda mu politics. Kwonka nyowe ebi ndikugamba ti politics n'entunguuka. Kandi entunguuka nyowe niinyenda ngu mbagambire ngu ohungwire nyoko niwe aba ari ki? Hati gavumenti egi neya rwangisiriza. Hati puroguramu ezi nagamba neza ki? Oba ezo ni politics oba ti politics kwonka ni politics z'enki? Z'entunguuka. So n'ahabw'ekyo nyowe nk'omuriisa kandi nk'omuhingi which I am, Ahu nkiriire tinkufurukaho nyowe. Tinkugira ki? Tinkufurukaho. Omuntu oine amagyezi, ahu otungiire tokugira ki? Noobonezaho. Karema ogwo ni voota wangye mukuru. So mbwenu nyowe ndi yero hati, yero bwasheesha na yero bwataho. N'ahabw'ekyo baasebo na baanyabo, munsaasire ku naanavayoretinga rules zaanyu, kwonka aga nigo mazima, am a minister in nrm government. Kandi itwe ba minister omurimo gwaitu n'okujwekyera president. To minister chief executive's work. Whatever we are doing is his plan. Sir Winston Churchill akaba ari omuntu w'amagyezi. Akagira, ninza kukigamba omu rujungu kwonka ngyeze kukihindura omu runyankore, ngu to the supreme authority lies the blame or credit for the results. Abanyankore baine enfumu mbi tinkwenda kugigamba aha ndi aha TV y'ekintu ekyo. Omwana yashobya ahansi, iwe omukuru niiwe okugira ki? Kandi yakora ekirungi, mwanyetegyereza? N'ebyo bikye, ekitaramo kibeereho, niinyija kubahagira kandi niinyija kubeetera abantu b'okutamu value. Kwonka mukwate eshaaha kandi mukitemu ekitiinisa. Mukama asiimwe. Na ninshaba tuteerere Honourable Minister omu ngaro z'amaani munonga. Honourable Minister, that's what obu tube nitukweta, ekyo nikyo tube nitu expectinga. Mbwenu wa meetinga goal yaitu ei tube nitukuza kukwetera. What we expected nikyo watuheereza. Na nimbashaba another round of applause. Nyenda kwakiira Honourable Member wa Parliament ahabwa Kashari North, tinkwe mbwenu niinyenda ngu oyemerere tukwakiire. Kandi n'omwe omu bagambi baitu bakuru b'eriizooba. Honourable Bazili Bataringa Yarwankwene. Kandi omwonyo omwonyo gwa Kashari gw'entunguuka. Mugarukye mumwakiire omwonyo gwa Kashari. Kandi niwe chairman wa aba member ba parliament aba NRM abakuruga kunu. Kandi nibwe niwe chief whip nabwe noshusha oti ba member ba parliament aba Ankole region obariremu aba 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 NRM n'abatari ba NRM. Twakushemererwa sebo. Nyenda kwakiira Honourable na n'omukyara we member wa parliament wa Kashari rather wa Nyabushozi. Omwami Wilson Kajwengye. Na nimbashaba mwembi iwe n'omukazi waawe mwemerere tubakiire. Twabashemererwa kandi Honourable owa Nyabushozi tukakuhurira noogamba haine obu ahari ebi ebi twaba nitugamba. Ninye expectinga omu bibuuzo bina ebi naashabe nihaza kurugamu omwe naabuuza aha kintu ky'engoha nkahurira nookigambaho omu paramenti. Thank you. Twenda kwakiira abandi bantu abari omu abariisa. Twine omukuru w'abasiraamu omuri omu kyaro ekya Biharwe, Sheikh yemerera tukwakiire sebo. Twakushemerererwa. Twine mukuru wa Police, DPC, w'ekyanga eki ekya Mbarara City North. Twakwakiira sebo. Twine abantu b'ekanisa mwena n'abantu b'ekereziya mwena. Tinamanya ogwo ya n'oha? Yemerera tukwanjure iwe. Ooh bambe twakushemererwa Rev Canon twakwakiira abobusingye kandi baija na Mukasa. Mukasa yemerera tukwakiire yebare yero oriya yagira ngu ngu ni yero buri izooba yero omu ihangwe n'omu mwabazo reeba yero ogu we mbwenu akagihaaga. Ladies and gentlemen we are live on Sky TV, Sky TV eiraka ry'abantu waaba noyenda nogikwatira aha channel 468 Aha Star Times nokikwatira aha 077 aha aha Zuku. Mbwenu twakutekinga ebibuuzo bina. Kandi ekibuuzo kyawe obe straight kandi ninye nabe ninkuha omuzindaaro. Clear otaha speech. Abo babiri mbwenu nibo nakubanza kutekinga. Na n'owakashatu omukyara Jolly, niinyenda ondiijo owakana. Mbwenu shi orwo orubaju tihaine omuntu yaarugayo? Ee, hati iwe. Mbwenu abo bonka nibo turaatware. Ka mbanze na n'ogu. Ogu ni masita wangye akanshomesa. Ka nsiime munonga Honourable Minister ebi waagamba nyowe naabisiima munonga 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 munonga. I'm a public health specialist so ekibuuzo eki naakubuuza nikikwata aha magara g'abantu. Waatushomesa kukora n'amaani tukatunga, tukahinga, Tugyemereire ku ku increasinga production ahabw'okuba abantu nibeyongyera omu nsi yoona. Sorry. Hariho akundi kumwe kwemurugunyaho kakye. Omu kugyezaho kugira ngu tu increasinge production, niteekwa kukoresa fertilizers ahabw'okuba orwezo orwagiire oru Ruhanga yaataire omu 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 mataka niruguma nirukyendeera nirukyendeera. Ekyo kituma twayetenga ngu tukorese artificial fertilizers, synthetic fertilizers. Kwonka ekizibu kya fertilizers ezo, nizishiisha eitaka ryeyongyera orwezo kukyendera kuhoma. Nizishiisha eitaka. Itwe abashomireho sayansi y'eitaka, nizishiisha eitaka. Namba ya kabiri, ebihingwa ebi waahingamu binyuunyuuta emibazi egyo oije ogirya omu bi waashaaruura. Niyo eraakurwaze kansa n'endwara nyingi ezi ntaragambire aha. So aho hariho ekizibu. Aho n'okugira ngu Policy ya gavumenti ku yaakugyezaho kwongyera kuhagira munonga kukoresa organic nari natural fertilizers ahabw'okuba ebihingwa ebiri natural biine akatare k'amaani munonga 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 kukira ebyo ebya synthetic. Nyowe nkatuuraho Bungyereza, ebyokurya ebiri organic kuza kubigura nooshashura esente z'ahaiguru munonga munonga. N'ahabw'ekyo ku twakugyerezeho kuhinga ebyokurya ebyo ebiri organic tukaareetsire esente nyingi munonga omu ihanga ryaitu. Thank you very much. Ok omukyara Jolly buuza ekyawe niiwe. Yebare munonga omutebekanisa akora gye. Honarebo Jolly Kagira Tumwine nigo maziina. Nyenda kutwara omugisha kusiima Honarebo Bright aha biwagamba byona kandi ebya nibirungi kandi ebya nibitukwataho. Itwe okuhurira nituhurira kwonka implementation obundi oshanga eri echallenge. Hati nyowe nkanye nyine ekibiina eki orikumanya eki barikweta Ankole Old Persons Foundation ekirimu registered members almost 600 plus. Hati noshanga nk'eki eki waanogamba mostly eky'omwani niyo nshangire ebyo ebiro eri challenge omu njura egi. Kugira ngu oine abantu nibenda ngu otungye batungye omwani ninga shi batungye nk'ebi waanogamba esente za sacco naki kwonka oshanga ori individual though oyehandiikiise na districts kwonka oshanga otakutunga chance y'okugira ngu abo members abu oine batungye opportunities z'okutunga ebintu ebyo. Mbwenu nka hati waaba oine NGO kandi oine members abo nibenda nk'omwani, nibenda nk'esente za sacco, nibenda n'ebindi n'ebindi. Okaatuyamba ota nka minisita? Ahabw'okuba ekintu kirimu ebintu bibiri ekya Ankole eki orikumanya in fact. Coz Isingiro twineyo eitaagi. Ndi omu health and agriculture. Hati omu agriculture nintungamu challenge mpango ahabw'okugira ngu nooba otaine okutunga ebintu ebi abantu abo abu oine abeeteeraine, mbwenu okaatuyamba ota shi nainga okaatuha bwengye ki kugira ngu members abo baatunga opportunity y'okutunga ebintu ebi ebi government eshemereire kuba neeheereza nk'abantu abari vulnerable, abantu abakuzire, abakazi n'abashaija kwonka abataine opportunity y'okubitunga okugira ngu nooba otaine mukono muhango omu government. Thank you so much. Yebare Honourable Jolly Kagira Tumwine. Aha hariho ondiijo owari side egi, niiwe. Honourable Minister ebi wagamba byaba biri birungi bishemiire, kwonka mbwenu nyowe challenge ei nanyenda ngu Leaders abandi bari aha na especially members ba parliament na minister n'ekigambo kya mindset change. Nibanyeta Mugabi Moses, Mugabi Moses ndi omunyabiharwe, ebiro ebi hariho nkuba nimpinga amajani oku Kyamuhunga, kwonka mbwenu nyowe ndi aha mindset change. Omu PDM mindset change n'akataagi ka kana kandi ninyesiga ngu ako niko kashemereire kuba kaabaire kari ak'okubanza. Nindeeba omu ba masheehi, nindeeba ba Canon n'abandi n'ababuurizi abo ab'omurimo gwabo mindset change ahabw'okuba nimwija kuba turi buri Sande, buri Rwakataano, buri Rwakana. Mbwenu mindset change, government kanoshusha ngu niyo eshemereire kuba eba ebandize tukachenginga omu ebi twine omu mutwe because emikono nekora ebiri omu mutwe. Mbwenu program ya mindset change nayo ebi waaba nogamba byona ebi twaba tutachengingire minds zaitu oku zabaire ziri tukaruga omu traditional farming, tukaruga omu traditional approach, tukaza omu modern approach. So mbwenu ekyo gavumenti nekigambaho ki? Ekyakabiri, Honourable Minister n'ekintu ky'amajaani. Amajaani gakaba nigagura kiro shiringi rukaaga, hati kiro ni shiringi bibiri kandi gamaraho omwaka. Mbwenu abahingi abaingi abankora ab'okuhinga amajaani n'omwani, omwani babaire benda kugukuura kwonka bagira ngu katube tugurekire hati tugugarukire gwimuka. Kwonka ekigambo ky'amajaani Honarebo Minisita, akatare kako kakafiire, approach yaawe on that one answer, government eine plan ki kwimutsya ebyo? Then lastly Honarebo Minisita, n'ekintu ky'enjura na n'amaizi bibuzire omu kyanga eki ekya Central ekya Kashaare eki turi kubi Kaabe hariho puroguraamu y'okugira ngu barakyanoringa amaizi bagaihe omu rwizi kandi bagaruke bateho methods z'okugira ngu abantu baayega irrigation kukozesa amaizi ago ag'omu rwizi aga Kagyera. Mbwenu ekyo kyahika hi ahabw'okuba enjura ku tuba tutagiine, agriculture yaitu neeguma needipendinga aha natural phenomenon. Hakiija enjura, nambwenu hati noobireeba oku biri. Yebare munonga presenter na ba members abampurikiize. Mwebare munonga. Yebare Omwami Moses Mugabi kuruga Ishaka, mbwenu ka tuheeruke na n'ogu omushaija. Yebare munonga omwami akoragye. Honourable Minister yebare watushomesa kurungi munonga. Benjamin Tumutegyereize, ninzaarwa Isingiro, ninkorera omu Mbarara City nyine kampani ekiza amagara Natural Healing Centre. Niinyenda kugamba aha nshonga y'embibo ninga. Okay, seed and breed. Seed and breed, embibo, eby'okuhinga ninga na n'omu by'enyamaishwa z'okutunga. Naashemererwa ku naahurira ngu mwine ekigyendererwa ky'okubiika embibo ezaitu nk'oburo, nk'omugusha, kyankora gye munonga kandi waatuha n'eky'okureeberaho, ente y'enyamaishwa kushanga y'enyankore kushanga neekamwa rita 28, okuba abantu abaingi tibakukimanya ekyo. Kwonka Honarable Minister twine ekizibu, abantu nibaija batuha embibo ngu n'embibo nungi, ota omu itaka okisharuura ogigaruramu eyanga kumera. Kandi tikwanga kumera kwonka, ku oguma noohinga embibo nk'ezo, eitaka rihitsya obwire n'embibo eyaawe eya eya buriijo egyo ei ocookire ey'enyankore, noija kuhitsya obwire noogitamu neeyanga kumera. Eky'okureeberaho kikaba India, baapapira embibo za cotton eziri genetically modified baazihinga bashemereirwe ngu baaza kutaasya baaza kutunga sente, hati ahu turikugambira embibo egyo nibagyeta the seed of death, the seed of suicide ahabw'okugira abahingi ku baabaire bagikozesa ebagyemesereza okuza kugura emibazi ya sente nyingi omu maduuka bahendera bari frustrated ba farmers beeyita. Mbwenu nintiina tutakashanga ekintu nk'ekyo twakigwamu, kwonka ekikunshemeza niiwe ori omuhingi kandi ori omuriisa. Niinyesiga noija kukirwanisa turahikye okwe. Mwebare munonga. Mbateerere omu ngaro abantu abo omu ngaro. Honourable hariyo abandi kwonka ahabwa time katubarekye kwonka nanye nayenda kukubuuzaho ebyangye bibiri ku orikuba noyenda waaba nogamba ekyokubanza wagamba aha kintu ky'amate. Mbwenu abariya aba middlemen abakugagura abahindi mbwenu abo abaine za dairy mpango naija agura amate agashashura kare mbwenu okikama wagata omu can baija kugakiira shaaha mushanju obundi gaguma gari omu rugo nyentsya bagira ngu amate gaitu tigaine beeyi aha heeru nibaganga obundi abura kukwata nahurira wagamba ekyazakuura Mbwenu kwonka ekyo nikyenda kyongyerwemu amaani. Eky'aha muheru eki naayenda kukubuuza eki bataabuuza n'ekintu ky'engoha, mbwenu na niinyenda ngu okigaaniireho. Mwebare munonga. Hati ebibuuzo ebi mwambuuza kyayoreka ngu abantu baaba bari attentive. Mwabitamu amaani. Ahabw'okuba ebibuuzo ebirikukira obwingi biri scientific, n'ebya sayansi. Ow'okubanza yaagamba fertilizers, non organic fertilizers. Itwe policy yaitu ya gavumenti titurikwikiriza omuntu kutaasyamu omu Uganda fertilizers zitari z'eby'obuhangwa. Organic. Our production system is organic. So mbwenu ebi wanogamba namazima kwonka aha titurikubiikiriza. Eki orikushangaho kiriho nikiba kihabire kizire omu muringo gwa magyendo. Kandi ninza kukigarukamu omu kibuuzo ekindi ekyahereruka ekya omwami Benjamin orikuruga Isingiro eya fake seeds and agricultural chemicals. Ninza kukishoboorora kwongyerera aha kyawe aho. Chemical residues and antimicrobial resistance. Chemical residues ezi yaanagamba n'okufuuhirira emibazi ebihingwa bikaza omu itaka, bikaza omu kihingwa, emibazi egyo ekaizira omu bi turikurya. Twine ekitongore, ebi naagamba ebya regulation ebi naanimbagambira, twine ekitongore ekirikukora aha by'amate n'enyama. Twine ekitongore ekirikukora aha bya eby'obuhingi na n'ebyenyanja twine ekitongore kyabyo. Hati ba inspectors tibakwikiriza enkora egyo erikureeta residue, aga amata agu murikutwara aha kyoma nibapima bareeba amaizi agarimu na antibiotics levels na chemicals ezirimu. At a certain level tibakugiikiriza. So tokubaasa kugatwara aheeru. So we are very nitugyezaho kureeba ngu ekintu ekyo twakirwanisa. Ekintu eki eki otaagamba ekikwatiraine n'ekyo, endwara nshanju n'eitaano ahari kikumi ez'abantu, 6 ahari kikumi niziruga omu matungo. So endwara ezi twine niziruga omu matungo. Obutorogye ni nyingi. So hati itwe aba Ministry of Agriculture, Animal Industry and Fisheries twine enkorengana n'ekitongore eky'abamagara. Twine akakiiko akakutugaita nitukozesa egi enkora eya One Health Concept. Tukuba niturwanisa endwara ezo, trypanosomiasis, brucella, nituba nitukorengana n'aba Ministry of Health. So hati enkora ey'okugira ngu Ministry of Health ekore yonka na Agriculture ekore yonka, titurikukora tutyo, nitukora nka puroguraamu. Jolly yaanagamba aha ebigombe byabo na Agriculture inputs nari shi inputs za Agriculture. Tukaba nituziheereza nituzirabya omu NAADS n'aba Wealth Creation nka Ministry of Agriculture. Kwonka haabaho obutari buringaaniza. Hati gavumenti yaasharamu esente ezo eziiheyo ezite omu bari abooro abarikuzeetenga ahabw'okuba na hati nitukirwana nabo. Hati nooshanga omuntu nka Rwamirama, nka Kajwengye nawe nayenda kutunga aha za PDM, ezo ti zaitu. Naiwe jora ezo ti zaawe. Hati abantu abo oba encouragingye baze omu sacco batungye esente ezo bagyende begurire inputs. Ahabw'okuba esente ezi twabaire nitugura omwani, ezi twabaire nitugura embibo, tukaziihayo twazitwara aha muruka. By end of 2026, buri muruka niguba gwine miriyoni bitaano z'okweguza aha magoba gaabo bakagura embibo bakabaho. So n'ahabw'ekyo ku baraabe batari mu puroguraamu y'omyoga, batari mu puroguraamu y'abooro, hati mukore cooperative baze omu abu naaningamba aba value addition, aba tractors, aba post harvest handling, ab'okushaaruura, aba milk coolers, aba store z'embibo. Ah. Now, eki naayebwa kubagambaho munonga naakigambaho. Malabo Declaration ya AU ekaba ngu gavumenti ete obucweka 10% of the budget omu by'obuhingi n'oburiisa okwenda kumaraho ibura ry'ebyokurya na n'enjara omu Africa. Kwonka Uganda tukakora approach endiijo. Esente tuzitairemu kwonka twagira ngu waaba oine ebihingwa otaine enguuto noobitooza hi? Mwaba mwine ebihingwa mutaine mashanyarazi nimutavaryo. So itwe twakozesa combination. Nikyo kureeba poverty levels zaitu ziri stable. I mean zitakweyongyera nizigaruka ahansi. Ekindi kya kabiri, amahanga agandi ku gaarwaire covid gaaba kubi munonga. Itwe Uganda tihaine eki yaatukozire. Tituratungire inflation ya covid ahabw'okuba tukaba twine ebyokurya. Muyambi Moses, Mindset change. Ebintu ebi naaningamba sebo ebya extension worker ku ori waabihurira gye, farming as business, nimba ningamba mindset change. Obu naanimbagambira orekye kureeba aha aha okuhinga buhinga, oreebe aha kusharuura noosharuura bingahi omu bi waahinga. Ni mindset change. Hati abaana baitu nibaza kuteera ekyeyo. Ntakaizire aha naaningamba n'omuntu aha simu ngu bamwibire miriyoni munaana naaza kuteera ekyeyo aha kyeyo. Okutaho emiriyoni munaana really waazita omu itaka noosharura bingahi birikwingana ki? Emirimo ei barikuza kukora n'eha? N'emirimo y'obukyafu munonga. Kuriya abantu tibaine by'okurya. Itwe aha mpaha twine omugisha. Kuriya baine za winter, itwe titwine winter. Titwine bwire bw'orubare ngu n'abantu bayekinyire n'omu nju tibakuhinga. Itwe twaba twine irrigation, waaba noobaasa kufuhirira omusiri gwawe omu kwezi kwa mushanju n'okwa munaana byonka, nooyeza emirundi egi eshatu omu mwaka. Waagyendera aha njura nooyeza emyezi emirundi egi ebiri. Waaba ori omuriisa w'ente noohingira obunyaatsi, noobaasa kushaarura as many times as possible. Ahabw'okuba omushana guriho, amaizi gaaba gariho, eitaka riri rirungi, orwezo niruba ruriho all the time. Mindset change, hati abantu abaija aha mwena, omuringo gumwe nari ogundi muri abeebembezi. Let me tell you, ku muraabe mutegyereize abeebembezi abandi, mwakigwa. Omuntu orikusacrificinga time ye kwija kwega, that is, nikyo, ako n'akamanyiso kakureeba ngu imwe muri abeebembezi nooyenda kwega kugira eki waatwara. Eki ekitaramo ti kintu ky'abasinzi ngu baizire kusinda, no. Baayeta abantu b'okubahabura kubagambira kukomera entanda. So n'ahabw'ekyo ba sebo, waaruga aha gyenda oyegyese abantu ebi waiha aha. Mindset change eya bariya, government etaireho extension workers kubaha obwengye. Yaataho community education, ba ministers nitusiiba aha za radio, ba MPs ogu yaaba naaruga aha radio. So n'ahabw'ekyo ekintu kya mindset change it is a serious matter, government nekikoraho kwonka abanyankore bacwa efumu ngu omwana mukuru bamusiiga nagira ki? Nayehamiiriza. Omwami Benjamin seed z'ebicupuri. Hati government reforms nizigyenda nizihinduka na n'ebiri aha murembe. Hati omu bwire obw'enyima ekintu kya chemicals ezo veterinary drugs biiha bakabitwara twabita omu ministry of health. Twateekateeka ngu twaza kumaraho fake drugs. Kwonka ba Minister of Health baareebeka amaani baagata aha mibazi ey'amagara g'abantu baayebwa ey'enki? Hati gavumenti eshaziremu kugyenda na model y'amahanga agarikukira obwingi agarikushuubura omu kushuubura amatungo n'ebihingwa, nituza kukora eki, turiyo nituza kukora ekitongore eki barikweta Agriculture, Food and Agriculture Authority. Veterinary drugs, emibazi eya veterinary, agricultural chemicals, ebyokurya n'ebya inputs ebya agriculture byona, ekitongore ekyo nikiba nikiza kuba nikyo kirikubireeberera, eriyo egume n'eby'amagara, eby'obuhingi nabyo bize okwabyo. So ekyo nikiija kumaraho orwanju orwo rwona. Ekintu kya middlemen hati ngu owayita atagira ki? Tacururwa. Hati middlemen naaba ariho, middleman naaba ariho ahabw'okuba nayenda kukuryaho. Naaba nakuconnectinga n'akatare. Hati tukabayamba omu myaka 2089 tukatunga sente za livestock productivity improvement twakozesa cooperatives on the entire cattle corridor. Hati cooperative iwe ahabw'enki otakujoininga cooperative amate okagatwara n'abandi? Ku oraaze ow'omuhindi okamuguza amate ge otakakamire, ku araakwibe hoona tiwaayetwarayo? Mbwenu aha titwineho abo abu murikugamba abo, ijo tubaire turi aha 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 kyoma na purezidenti n'omugyenyi we omukuru. Omuhindi yaatugambira oku arikubaheereza esente, naashaba gavumenti esente naayanga nti tokutwara sente za gavumenti. Esente ka tuziheereze abariisa n'abahingi kandi iwe ahabw'enki nooyenda ngu ozibatwarire? Ngu barumwe akandi akaita omwana wa mukiiba yaamumuziikira. Ku baamubuuza ngu omwana omwana arahi? Ati omwana yaafa naareeba okusiiba nooza kucura ati naamukuziikira. Ku okiza omwana nyina embabazi biri noyenda kugira ki? Ati imwe murikuza akakungu kanyu n'abahindi katubahaire cooperatives, katubahaire coolers, iwe ahabw'enki otakugyenda na bagyenzi baawe? Katukozire ebintu by'omwani, kababahaire tractor. Cooperative eziri registered eziri gye, tikuba nitugaba nibo turikubanza kubunza. Why don't you join others? Enkoko kwehaba omuhanda, ebyo tinye nabireeta byareetwa ekitaramo. Ekyaha muheru n'ekyengoha. Hati engoha ntakagambire measures za gavumenti, nyenda mbagambire ekirikureeta tick resistance nari ekirikureeta engoha yayanga kufwa. Eky'okubanza n'okutabura omubazi kubi. Ku okutabura omubazi kubi emirundi yaakuratana, engoha neegumanyiira niguba gutakigiita. Abantu abarikunywa munonga emirundi emingi baabashemeza baine chances z'okutarugayo ahabw'okuba nibabadozinga munonga ahabw'okuba eby'okusinda byo baba babyosiremu. So mbwenu sayansi egyo niyo erikukora aha nguha. Enguha ku erikunywa omubazi yaagumanyira waagiteera under dose n'endwara ezindi waagimanyiiza omubazi gutahikire doozi tigurikugiita. Ekyakabiri, poor applicators. Eky'okuba nooza ebomba ey'okukozesa kufuuhirira. Abakukira obwingi nibakwata ebomba ey'enyaanya niyo akufuuhirira engoha. Engoha neeba erumire ente omutwe guri omunda. Nooba nooyenda ebomba erikuteera omubazi ekagutaasya hi? Omu bwoya. Ekyakashatu ni medium. Medium n'oku orikugutabura, amaizi agu waagutabuza. Ku okutamu amaizi g'ebyondo gaita obushaarizi bw'omubazi, potency. Ekyakana ni infrastructure. Abakukira obwingi crash zanyu nikyenda ngu ente you must subdue the animal kureba ngu tiyayehiga kugikwata ente etarikubaasa kwehiga okagifuhirira omu kutu okagihisya okwo. Abandi nimukora orugo akwata ebomba agire ati nizirukanga eguruka orugo akaba ari aha akatambika ati kegyende nitwija kugyozya nyenkyakare. Ekyakataano ni reinfection. Oine embuzi aha ka, oine ente, kwonka omutima gwawe gwona nigureeba ente tigukureeba embuzi. Oyozya ente oreka embuzi, embuzi zizaara engoha, engoha eri aho aho. Entaama nikyo kimwe. So mbwenu engoha ku zimanyiriire omubazi zaayanga kufa, twakora sayansi. Enshonga ei naatandika kugamba aha n'eya research. Abacuba bakajumbura omubazi gw'okugyema engoha. Ku orikuteera ente ekikatu waagigyema, engoha yaaruma ente eba niyo yaaragara, ecwanyaguruka. Hati abantu baitu abaabaire nibakora n'abacuba, muzeeyi akabaha sente. Kwonka process ebaire ndaingwa munonga etuteganiise nkaitwe abariisa kandi abarikukora omu policy, nituba nitwenda ngu ebintu birugyeyo jubajuba. Okuguta aha katare twine kwegyendesereza ahabw'okuba twaguta aha katare abajungu batagwikiriize nibanga enyama yaitu nibanga amate gaitu. Mwanyetegyereza? So turi very nitukora n'obwegyendesereze ente ezi twakozireho omubazi nigukora. Kwonka mbwenu bakama baitu abakutegyeka ensi egi yoona baaba batatwikiriize, turikubaasa kugutamu baamanya ngu tugutairemu, Uganda nibagiblacklistinga. So mwegumisirizeho kakye, ba scientists aku turahikye nitukora n'akakiiko aka Uganda Science and Technology, ku tukuba twaguregisitaringire gwaizireho nitugwija kugushohoza. Kwonka nigukora kandi nigwita engoha 80%. Kwonka titukubaasa kuguta aha katare hati, tukagata omu mate, abarikutwanga nibamanya nibagira ngu Uganda enyama n'amate titwakibyenda. So we are very careful. Finally, niinyenda kusiima abantu abaatandikire ekitaramo eki. Ninshaba ngu munkwatse tubateerere omu ngaro. Ekyakabiri, mwakitandikire mukitemu amaani ahabw'okuba mwaba mutakitairemu maani tikirikwija kutugasira. Nyowe eki naareeba aha, abantu boona obu kirikukwataho hariho Abahingi hariho abariisa, ebi ntagambaho munonga n'ebyenyanja. Ahabw'okuba nkora aha nimujuba kukye. Kwonka niinyenda ngu mbagambire ngu n'ebyenyanja twine puroguraamu yaabyo. Kandi puroguraamu ei twine yaabyo n'ey'okubiriisa tiy'okubihiiga. Ahabw'okuba Uganda itwe nitumanya nk'abahiigi b'ebyenyanja nibabyeta wild catch. Hati nituruga omu wild catch nari shi okuhiiga ebyenyanja nitwenda kubiriisa. Ebyenyanja birimu ekiriisa, biine akatare kandi n'aha omuri Nkore nimubaasa kubiriisa. Twine abantu abaakozire ebidiba. So n'ahabw'ekyo ogwo n'omwoga. Enyanja yaanyu ya Kaakyera naareeba aho Honarebo Kajwengye Enyanja yaanyu ya Kaakyera mwagitamu amaani nitubaasa kugirisitokinga. Kwonka purobulemu yaanyu eri omu local government nimujuba mujuba n'akakyere tokaazayo okaihayo ekyenyanja. Ebyenyanja ebi murikurya nibiruga omu Rwera, ebindi nibiruga Katunguru. Kandi aha twine Lake Mburo, twine Kaakyera, twine na Kivari. Kwonka local government they have mismanaged these lakes. Nkashabire abahingi abarikubaasa, I mean abariisa n'abahingi abarikubaasa muze omu fish farming. President ayotsire nagamba for model farm. Kwonka omuri Mbarara omu mwinemu one and half acre model farm Yaaba haine owaabutaayaayire, kare ogwo waagitaayaayire? Owa mpaka? Eh. You need to go there and you see on one and half acre what the young man is doing. In one and half, half acre aineho embuzi 400. Embuzi 400 niziriisibwa obuhurunguru bwazo. Abarikwenda kutwara obuhurunguru omu ntookye, esente ezirikurugamu nizigura hay, atamu silage and a few things is happening. We can chase poverty. Nitubaasa kubinga obworo twaba serious. Naabatsigira aha endamutsyo nungi aha, farming as business. Riisa nka ki? Hinga nka ki? Nka business. God bless you. Mbwenu yakitandikire reka tukikore. Asanti sana! Yongeza tena! Okay. Honorable, twa kashuwaze. Hana ninkushaba ngu oshutame honorable. Ninyenda ebintu bibiri byonka mbwenu otakagyenzire. Ekyokubanza egyo ninkore. Reka nkwanjure ei abantu banu bamanya. Ekyakabiri omuntu omwe akweshongora ekyeshongoro kimwe. Then Honourable Kajwengye akutusiiburire. Ekyokubanza niinyenda kukwanjura RCC w'omwanya ogu Madam Jackie ari aha omujwekyerwa wa Purezidenti. Owakabiri niinyenda kukwanjurira Omwami Kabuye Nixon naruga za Kashongye okwo aka RDC ari aho. Owakashatu niinyenda kukwanjurira Kano Douglas Katondwaki ari hariya nawe ashutami. Owakana nanyenda kwanjurira omukyara Jova Baregire niwe chairman wa LC2 eyaha. Omukyara ari aho kwonka abandi boona mbwenu ninyija kugira obwire omanye ngu ekitaramo nibwo kyatandika. Mbwenu ku Omwami Dick Birangiire naruga za Byembogo okwo twakushemererwa. Aba Kaaro Karungi mwije aha muzinire ekyeshongoro kigufu Minisita. Honourable Kajwengye ogu nakuhereza nokugira thank you omushaija nkogu ataruga omu kitaramo eki atasiimirwe. Karo karungi kandi kumwakuba mwakyerererwa nyete Honourable Kajwengye aje mwaba ready? Kare mutahemu. Engineer Tabaro twakushemererwa Engineer Tabaro yemerera tukwakiire yashora niinyenda kwakira former deputy speaker ahabwa Mbarara omukyara Kamushana Juliet Karo Karungi ready. Eritabaasirwa nibanyetenga Eritabaasirwa nibanyetenga Keetengwa omu mamanzi na Rugira bwira Rutashiijuka nkabaizira butunu Rwemera abagyenyi nkashobera Rukuriikira Embarura na Bushenyi Enyonyi ikaraara niigamba Emizinga ikatonga niikagambira Mporera ebibira bya Rwampara Bikabaasibwa rubanda Muha abapakasi ba Kirembe Bakahunga baatoora Buganda Nimunkirize aha muntunguure Mumpe amaraka gaanyu Mbevugire Rutatiina kugamba Nimpurira amazima Niganyutsya enshorongye z'amaziina G'abarondante baitu b'ensi Nkore na mpororo nimbamanya. Rushonga, Ruhindana, Rukuutana, Rubarema, Rubarenzya, Rugazonzya na Rubambansi nimbamanya. Kitabanyoro, Rwebishengye, Gasyonga, Igumira, Rwakatorongo, Rwabirere, Nkuba ya Rurama, Nyakashaija, Nyabugaro, Nyabutono, Nyinamwiru, Baine Murara, Baine Kihindu, Baine Kirenzi, Baine Muganga. Baine Rukaariha, Ruteebirwe na nyina w'amanyo, Akaaro karungi, mwijukuru w'Abasyaba, Abarinda nte nimubamanya kandi abazira burunga, Abarinda ensi yaitu Nkore naitwe ab'akaaro karungi tugihimba. Nimunterere ekitaaguriro barungi. Hurira hurira! ya Rwanda. Eyakasya karaingwa emwanya kuzaana naaza kugikwata ngaruka neza kuzaana. Reeba enkombe ya Rwanda, reeba enkombe eyakasya karaingwa enkombe ya Rwanda iweshe. Nagambira mama ngu ankwatire enkombe ku yaaza kugikwata obushato bwayerera. Reeba enkombe ya Rwanda, reeba enkombe eyakasya karaingwa enkombe ya Rwanda iweshe. Nagambira tata ngu ankwatire enkombe ku yaaza kugikwata zakabuutu zayerera. Reeba enkombe ya Rwanda, reeba enkombe eyakasya karaingwa enkombe ya Rwanda iweshe. Humura naba ningenda kuzaana kwonka barondya akagongo kamborubango ngabura amaani abakigaine munkwase reero tuzaane nabo boona tubarenge kwambura mawe omugongo kusinga bingi yemwe barungi kyangye nyekingira muzira ekihare kingira bigona mwije tuzaane ensi yoona etangare kwambura mawe naba niinyenda kuzaana kwonka barondya akagongo kamborubango ngabura amaani abakigaine munkwase reero tuzaane nabo boona tubarenge kwambura mawe. Mwebare baana bangye, nebiika bazaare, banga bakahurira. Ococococo, mwebare baana bangye, hurira. Mwebare banyakwera, bakimuzaara kazaara kwata omugongo, bakimuzaara karo karungi tuzaane. Aboojo bawitirigaba, bakimuzaara teera akasimbu bareebe. N'abaishe barungi ndekaitwa, ebyo barungi ako kasiro kasongose. Mwebare imwe barungi, mwebare banyakwera, bakimuzaara kazaara kwata omugongo, bakimuzaara karo karungi tuzaane. Aboojo bawitirigaba, ebyo barungi teera akasimbu mbarebe. N'abaishe barungi ndekaitwa, ekyo kyenza katsa kasongose. Ayebare. Naba niinyenda kuzaana kwonka barunze akagongo kamborubango nabura amaani abakigaine munkwase reero tuzaane abo boona kibarengye nkwambura mawe omugongo gukinga bingi yemwe barungi kyangye nyekingira muzira ekihare kingira bigona nimwije tuzaane ensi yoona etangare nkwemurama nimwebare banyakwera bakimuzaara Muterere omu ngaro omwami Karo Karungi. Ebintu bikirakirana ngu bigona, ebigona n'ekibungo kiri oku kandi na muzira nayo n'ekibungo ngu ebintu nibikirakirana omugongo nigukirenda ngu muzira ekira kyangye nyowe ekira muzira. Mbaterere omu ngaro z'amaani. Tukiri omu kitaramo nituza kugumizamu tukiine kwayazi nyingi twabagira ngu twine abanshozi, twine omugambi w'ente ari aha na n'omwevugi bari aha, twine abandi beshongozi amajugo geigongo, twine ebintu bingi. Sky TV nituza kugumizamu mpaka nimwe. Honorable Member wa Parliament aha bwa Nyabushozi, ijo tusiimire omugyenyi waitu kandi omanyise abantu ngu nituza kugumizamu turi omu kitaramo. Abagambi baitu Member wa Parliament aha bwa Kashari North Honorable Bazili akiri aha na Dr. Karema. Yes, Honorable. Thank you. Honorable Minister, Honorable colleague, Member of Parliament wa Kashari, abantu bakuru mwena omu bitiinisa byanyu, abaserukare ba gavumenti, abeebembezi b'abantu, abariisa n'abahingi, abanyankore, buri omwe omu kitiinisa kye. Banyeta aha ngu nkore omurimo ogu ntarikuza kuhingura kukora, okumusiima kyonka. Ku aranyete ngu nkore ogundi, nagwo ngukore. Ahakuba hati nindi omu nshobe, banyeta ngu nsiime nkakora ekindi, kashi ku baranyete ngu nkore ekindi niinyija kusiima? Niinyetwa Wilson Kajwengye eky'okubanza kya byona ninduga Nyabushozi. Nyabushozi nimugimanya? Naagira nti ninduga Nyabushozi. Kandi niinye memba wa paramenti w'abantu ba Nyabushozi omu paramenti eya 11. Honourable Minister, Abanyankore nibamanywa ahabw'okuriisa n'okuhinga. Kandi okutarama n'ekigambo ky'Orunyankore. Abanyankore bakaba bagira emiringo ebiri ei baye bashomesezamu, beshomesezamu bagaruka bashomesezamu abaana baabo. Omuringo gw'okubanza gukaba guba omu kasheeshe baryeta ishaazi, omuringo gwa kabiri gukaba guba nyekiro bakyeta ekitaramo. Mbwenu nikyo eki, oku nikwo Abanyankore baabaire bashomesana nari knowledge exchange from a generation to another. So nanyenda mukwatanise engaro zanyu tusiime abo abatandikire ekitaramo eki. Ekya kabiri, Ankore region n'ey'okuhinga n'okuriisa. Tiinye nkwetsire. Ninteekateeka ngu eki bakweteire nanyenda kukumanyisa ngu wakikora gye munonga munonga. Watushomesa, watuhabura, watuhiga, watumanyisa ebi twaba tutarikumanya government policies wahikiiriza nk'oku amakuru g'ekitaramo oku gashemereire kuba gari. Kandi nyowe wano nk'okuza hariho amahanga agandi aho noshanga ministry y'ebyo eky'okureeberaho eyaawe bagita omu region erikuhinga n'okuriisa. Mbwenu niinyenda bakusiime ahabw'okuba obu bakwetsire ngu otarame n'Abanyankore ohikiirize omurimo gwawe kubagambira omurimo ebi gavumenti erikukora neeraba omu ofiisi ei orikukora obihikiriize okikozire. So na hati obu waaba ori aha waaba noobamanyisa ebi gavumenti erikukora neeraba omu ministry ei orikujwekyera. So gavumenti ministry y'oburiisa n'obuhingi eriizooba yaabaire biharwe eri omu kitaramo Abanyankore nibakwota, noobahabura, nibakuhurira waakora eki ohikire kuba nookora. Waareeta ofiisi waagibahitsya haihi munonga. Nambwenu tibaine kukuronda entebe, ningira nibaija kuguma nibakushanga aha kitaramo. Policy erikuraba omu paramenti ogireeta aha. Ei oteekateekire project nka smart agriculture ogibareetera. Hoona tumumuteerere omu ngaro. Hati reka tukutume ngu n'ogundi murundi obu turaakwete nitukushaba ngu otubeereho. Ruhanga akutuheere omugisha ogyende gye ahabwa Ruhanga n'eihanga ryangye. Kwonka waaba noogyenda, ka ngambe aka n'obu waakuba oyemereire. Ku bandeetera aho chai naababuuza nti ni zingahi? Ngu ekitaramo nkyagishashura. Kandi ku waanoogamba, naahurira waagira oti, Baana mwe, niinyija kubahagira. Na ningira ngu ogumizemu obahagire, bagume bangurire chai. Yebare Honourable kandi aba band mumuterere ekyeshongoro arikugyenda itwe tugumizemu kandi tugume aha. Aba band Honourable Minister otakabahingura batakuramukize n'ekyeshongoro kyabo aba band bari aho bakushendekyereze. Band na nishaba mushendekyereze Honourable Minister kandi itwe tugumizemu aha ahabw'okuba abagyenyi baitu abandi bari aha. Marvel know that I say unto you, you must Son shall make you free, if the Son shall make you free, if the Son shall make you free, you shall be free indeed. Mavono, say unto you. Mwebare munonga asanti sana UPDF brass band kandi waaba nogyenda band egyo noza ahari Mbarara second division ahari Makenke aho baine obuheereza bwabo waaba noyenda emikoro yaawe nibakuteerera nikyo kirikumanyisa eihe ry'abantu UPDF Uganda People's Defence Forces nitukora nabo Abaganda bo oku abarakayi bakaba bagira ngu baine ekigambo kimwe ekirikumanyisa bibiri kwonka bo bakaba nibagira ngu turyanga n'abantu nibarya n'abantu mbwenu waija nibarya naiwe kwonka abantu bakikwata ngu nibarya abantu. Ladies and gentlemen nyenda kwanjura kano guy Yemerera abantu bakureebe Afande Guy kandi bakuteerere omu ngaro. Thank you for coming. Niinyenda kwanjura Omwami Kiijutsya Robert. Kiijutsya Robert n'omwe omu bakukurira eby'amate okwo omuri Kanyaryeru. Niinyenda kwanjura Omwami Karengye. Abarikumanya Karengye Robert naaruga omuri okwo omuri Ibanda kandi ni manager w'Endigital Radio. Nayesimba omu bwa memba bwa paramenti omuri Ibanda North constituency. Yebare Mwami Karengye Robert. Ladies and gentlemen, let's continue. Nituza kuba twine. Twine, niinyenda kubamanyisa ngu tubateekiire kandi tubateekiire enyama. Imwe abareebi baitu, twine enyama aha, tihariho kwija kugigura. Niinyenda ngu muteerere Afande Bukondo omu ngaro z'amaani. Yebare Afande, yaatuha enimi y'okututaramisa, abantu bakatarama bakarya bakahurira amagyezi. Niinyenda mugarukye mumuteerere omu ngaro. Yebare, niinyenda kubashaba ngu musiime Dokita Karema Nathan. Webare munonga obuhwezi bwawe na munonga okutwetera member wa rather minister. Mugarukye mumuteerere omu ngaro. Nathan Karema akakoraho nka DC, nakoraho emirimo mingi kandi yebare munonga. Nitwenda kubasiima mwena, let's continue. Amajugo g'eigongo na nimbenda ngu mwije kandi ku muraheze ninza kweta omugambi ondiijo Honourable ninza kweta Dokita Karema naaba naagira ki yaatugaaniirira. Amajugo g'eigongo Amajugo g'eigongo ku baaguba nigakyerereirwe, nyete omugambi w'ente we iwe nooba ori aha. Ija mbwenu iwe aha obe niiwe watutandikira. Amajugo g'eigongo taata. Mwije. Amaraka ganyu, amaraka ganyu, ayayayaya. Amaraka ganyu yanamugarangaza iwe. Ekondo bankwene, ekondo bankwene, ayayayaya. Ekondo bankwene nyaburo tarutengo ndi. Ai. Nimwimukye tuzaane, nimwimukye tuzaane. Naruga Kayirere, akwaitse eicumu rye. Naruga Kayirere, engabo yaagye mahe Obundi ekenda kunshama he Nataho mwakabanda mahe Nashango omwojo nakamahe Nyinaruha kwise nashamahe Nahurira byona byantamahe Etuhe gyenda neinamahe Obundi ekenda kunshamahe Nataho mwakabanda mahe Nashanga omwojo nakamahe Nyinaruha kwise nashamahe Nahurira byona byantamahe Abojo mureke turubatehe Eitwiname tugaruke tuguruke Yarenga eryanyi n'omwana barungi twakika omurwita wabo twatarura sabareta yanube muri kanyabasani twatina ng'orubuga rwitu rwahungurwoha kamurebe kubatahungana bikwato bashora ng'orubuga rwitu niturukubura nimwebare yeimwe barungi abasigireho mukaramare bana barugaba nimwebare Ekyo nyonyi yarabira ekokugireba nakataryeba ebakatwire ebakagireba eyayandara abantu mwensi yona ya nakataryeba ebakatwire bakagireba eyayandara abantu mwene huma nkentaririire ebyoma by'abahesi byayonga twabura ebikwato yarabira ekokugireba nakataryeba ebakatwire bakagireba eyashongoka yarenga nk'orubango rw'omuhigi emigongo y'abazaire zocuce zayicwa ebibanda yarabira ekokugireba nakataryeba bakatwire bakagireba erutatina rwabureba yahaya tukanyijengirebe yashangamwe abajungu nyamazera tukamurebe yarabira ekokugireba nakataryeba bakatwire bo bakagireba ekyo nyonyi isho bwakagamba embundu ikagamba emanzi ikarwana ebinyabwoba bikahunga abakazi bakahumbya izuba ryangere kurenga ye abojo twikwata twakanama twitera obwaku bwashweka emigongo emanzi ikatutuka emitungo ekatwarenja ye Yes, thank you very much. Mbwenu nanabagambiire oitwe orikwenda kuhurira nayenda kunywa chai tugiine. Imwe ab'igongo na nimbashaba murabarabemu mureebekye ngu abantu batunga ekyokunywa na n'ekyokunywa n'ekyokuriiraho. Kandi nanabagambire ngu twine batubagiire nituza kutunga ekyokunywa ekyokurya bwanyima. Twenda kubasiima munonga kandi twenda kubasiimira kimwe. Niinyenda kusiima General Mugisha Fred tariho kwonka amaani gakutuheereza twenda kumusiima munonga. Niinyenda kubamanyisa ngu Twine abantu baingi bariho nibaija kandi ogu omukoro nabagira ngu guri covered aha Sky TV. Twine abantu baitu abariho nibatureeba. Nambwenu niinyenda kusiima Mwami Winston Rwakanengyere oriyo natureebera okwe ahu ori hoona nitukusiima munonga kandi ekibuuzo kyawe eki wagira ngu mbuuze really minisita yakitunga naija kutunga obwire bw'okukigarukamu. Yaine ekibuuzo Omwami Rwakanengyere Winston arikugira ati, Ebyoma ebimwe ebikwija eby'okusa oburo nana obuhunga ebimwe nibirugamu esaano, nibirugamu byo nk'ebyoma birimu ebirugamu esaano kandi hariho ebintu ebi barikweta rolling machines ebikurugamu ebiri gye. So mbwenu kyenda ngu waaza kubigura oreebe eki ekyoma kusiisa na n'oburo omanye ekyoma eki bakusiisisa eki waaza kusiisisaho na n'obuhunga obwo otakaafa kuburiira aho. So Omwami Rwakanengyere Winston yebare ninteekateeka minisita oyo ari aha kuba naakimuheereza. Kwonka tukiine abandi bantu memba wa paramenti wa Nyabushozi na memba wa paramenti ahabwa Kashari North bakiri aha. Mbwenu ka ntware omugisha ogu ladies and gentlemen Nyete omugurusi waitu Nathan Karema n'omushuubuzi, n'omutegyeki, n'omushaija mukuru, n'omurokore, n'omushaho, ni investor. Na nimbashaba tumwakiire n'amaani maingi munonga munonga kandi akabaho mukuru w'abakurisitaayo ahabwa province. Twakwakiira muzeeyi. Ba members ba boda y'ekitaramo, Canon waitu wa Rushabisa, abantu mwena abaija omu kitaramo eki omu bitinisa byanyu, kwonka obwo nteberwe ba members ba parliament abaitu, Hon. Bataringaya na Hon. Kajwengye abaija omu kiteerane eki kandi na minisita waitu owaruga aha. Mutarigamba n'abantu, mutagambira amaziina gaanyu ahabw'okuba nibenda kuba nibamanya n'ohu orikugamba. Mbwenu eiziina ryangye ni Dokita Nathan Karema. Ndi Director wa Mbarara Community Hospital kandi ndi Executive Director wa Evelyn Health Training Institute, ishomero ririkushomesa abashaho. Mbwenu eki ekyabaho erizooba n'ekintu kikuru munonga omuri history ya Ankole. Ahabw'okuba nyowe naakireeba nka revolution. Revolution, revolution n'okuhindura ebintu ebibire biriho okataho ebindi ebisya. Revolution omu kuteekateeka, revolution omu kukora, Revolution omu kuhinga n'omu kusharuura. Revolution omuri mind set. Nashemererwa munonga ahabw'eizooba eri. Niinyenda kubanza kusiima munonga board. Niinyenda kubanza kusiima board eyaizire owangye kunshaba ngu ngume mbahwere omu kintu eki kandi ku baizire Baagira ngu nibenda kuronda omuntu orikwenda ngu abaganirire ekiganiro ekikwatiraine na development. Ku naabareebire, naareeba bari abahingi, naareeba bari abariisa. Naabagira nti, Beitu obu tuza kuronda abantu abu murikuteekateeka, ahabw'enki tutakuronda omuntu ari appropriately placed in your need? Naabagira nti, Honourable Bright Rwamirama niwe arikubaasa kubashoboorora gye kurungi mukeetegyereza eby'oburiisa n'eby'obuhingi na policy ya gavumenti, mbwenu tube niwe twayeta. Baikirizana naanye, twayeta Rwamirama. Mbwenu Rwamirama eki yaakora aha eriizooba, owaakifeerwa yaafeerwa ahakuba yaatiikuura kuruga ahansi minisitule ye yaagitsya ahaiguru yoona yaagihezayo. Yaashoboorora abantu oku bashemereire kuriisa n'oku bashemereire kuhinga very ably. Mbwenu nimusiima. Rwamirama ni munywani wangye nk'oku yaabagambira. Tukora hamwe ebintu byaitu hamwe, ni munywani wangye. Mbwenu ntakagambire ka mbanze mbagambire eki yangambira ntakayebwa. Nimanya itwe abagurusi nitukira kwebwa. Ntakayebwa. Yangambira hariya omu kutu, yangira ati abantu aba niiwe wanyetsire okanteera esimu okangambira ngu noyenda ngu nyije ngambe nabo. Mbwenu obangambirire ngu bagaruke banyete. Ahabw'okuba buri obu wangambira nkaba ntakamanyire ekintu eki kurungi oku kiri. Hati mbwenu nakireeba nakimanya, baije banyete ngambe ahari food security na policy yaayo omuri Uganda. Nikwo yangira, then nakihandiika aha. Nahabwekyo hati imwe ba board mwije tugaruke tushutame omu kakiiko kaitu aku murikumanya ahu tushutama, mwije na points zanyu tuhandiike gye baruha, tumwete juba ku araabe ari ashutamire aho naaza kugamba tugimukwatse. Ebikwatiraine na biriya ebya kano ebi yaanangambire omu kutu hariya, ebikwatiraine n'ebyo tubite omu baruha egyo tugimuheereze aizire kugamba. Ogwo n'omurimo gwa boda. Mbwenu ningira ngu ebyo ka mbirugeho. Nyowe tindi muriisa, tinyine ente, tindi muhingi, tinyine rutookye, tinyine mwani, tinyine tinyine pamba, tinyine ebihimba, ti na n'esente tinyine otusente tukye tuti n'otusente nitwo n'otusente natwo nitwingana busha. Kwonka aha eki naayegaho, eki naayega aha, nikibaasa kwija kundeetera naanye okutunga ente shana. Ahabw'okuba oine kubanza kwega ekintu otakakipurakitisingire. Abantu kugwa omu bintu nibo barikushiisha ebintu. Oshemereire kwega kukora ekintu okabanza okakyega gye, okiheza kukyega okakita omu nkora nibwo orikukikora gye. Mbwenu bakanshaba ngu ngambe ahari value addition. Kare Major Bukondo, value n'enki addition? Oko, eh? Okwongyeraho omutindo. Ekintu oku kyaba kiri okwongyeraho. Mbwenu niinyenda kugamba aha kintu eki barikweta okwongyeraho. Okwongyeraho. Okwongyeraho nikimanyisa, eh, okwongyeraho, noomanya nkashomesaho nkunda kuza omu baana. Okwongyeraho nikimanyisa ngu nooba oine. Torikubaasa kwongyeraho otaine. Oshemereire kuba oine reero okongyeraho. Mbwenu hati ebi oine nibyo turikugambaho hati, byongyeirweho nooyongyeraho nainga obiine kwonka? Akare abariisa bakaba bariisa ente kwonka, bagira ente bagira ente zaabo kwonka kwonka. Kwonka hati omuriisa ow'ebiro ebi Takugira ente kwonka ahabw'okuba hakaija ekintu eki babukonda eki bareetsire omu revolution, ekintu ekirikwetwa value addition. Nyowe nkaba ntakakihuriraga kandi omu nsi omu maziremu emyaka mingi, reeba nkihuriire hati obwa NRM. Value addition. Value addition n'ekintu kihango. It is not something very small. Mbere ninkishoma aha ku bagize ngu ngye nkigambeho, nagira nti hoona value addition egi nyine kugibaasa kugigambaho ngyeze. Value addition is the heart of value, is the heart of good things. Abaganda baine efumu ngu ensiba mbi ekora ki? Edibya mutere. Omuntu yakoma kubi ebintu nobu byakuba biri birungi kwonka yabikoma kubi nibidiba. Kwonka nobu okuba oine ebintu bitari birungi kwonka wabishembashemba wabiboneza omuntu naija nabigura. Nyowe ninkunda akabaragara. Aha muhanda oshanga abakazi bari aha muhanda waaba nooruga Masaka noija kunu oshanga baine za kabaragara. Nyowe ndeeba nkunda kabaragara ezikurataine e, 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 omukazi atebeekaniise gye ngira nti ndeebe egi reero oshanga ezindi ziri aho emwe etungikaine endiijo eri ahaiguru endiijo ahi oshanga hatarimu value addition. Okubura value addition, kubura value addition ori omurofa. Omuntu otaine value addition omu magara ge nooba ori omurofa. Omurofa ahabwawe nk'omuntu, omurofa ahabwa famire yaawe, omurofa ahabw'eihanga ryawe. Waabura value addition. Value addition niyo driver ya modernity. Hati turi omu bunaku obwa value addition. Value addition omu buri kintu kyona eki turikukora hati nitwebemberwa value addition. Omu maka gaitu, omu maka gaitu omuka omuka tushemereire kugira value addition. Value addition omu buyonjo bw'omuka. Eka yaawe ekaba eri clean, that's value addition in your home. Abaana baawe kuba abayonjo, omugyenyi akiija akashanga akashanga omwana ari aha ashutamire aha aha meeza yaagira oku yaahagira n'aharofa akireeba hariya ayishi Enkaito ezi arikugyenderamu azita hariya ahu omugyenyi arikushutama. Egyo ti value addition. Value addition n'okumanya ngu sitting room ti yaawe. Value addition ni knowledge y'okumanya ngu toilet, omu toilet, toilet is never yours. Toilet ni ey'omugyenyi, toilet ni ey'omuntu weena owaija omwawe. Egyo ni value addition ya brain. Mukikwate ekyo. Kumanya ngu omu, omu, ijo tukataayayo ahantu, tukaza ahantu, ahantu ah'ekitiinisa, n'omukazi akaba aboneire, n'omushaija aboneire, ayayayaya, bakaba nibagira bati, nshamire n'omugyenzi wangye, tukaba turi hariya nka haihi na high table aho, erigyenda naanye nibanta haihi nabo kandi nyowe ntariho. Mbwenu mugyenzi wangye yangira ati Karema nte, ati ka tuze kusheesha. Nti haza naagamba naanye noomanya itwe abashaija bakuru, nti naanye naagwa niinyija kusheesha. Ati ni nkahi? Nyeta omwana nti aha nimusheesha nkahi? Ngyenda nawe. Akaba ari minisita. Ati onsherekyereze. Tuza omu nju tubugana omwana w'omuka egyo, tumubuuza twereterehi? Ati nju. Ai! Niinye naabandizeyo. Nti ai! Nti ogu taine value addition omu ka ye. Minisita ati wagira ngu ai nasani nti nga nti noobaasa kugumisirizaho? Ati tugarukeyo ogumisirize. Ati nga tinkubaasa nti mbwenu irooko nti irooko. Kwonka nyowe nkagumisirizaho kuba nka ndi kubi. Beitu ku noogira ngu nka ntari kubi nka ningyenda. Kandi egyo eka ekaba eri nungi ayayayayaya kwonka etaine value addition. Value addition omukazi ashemereire kuza omu toilet akareba ngu harimu toilet paper, akareba ngu harimu sabuuni, akareba ngu harimu amaizi, okamanya ngu niyo value addition ya family. Twara eri. Value addition tikirikumanyisa ebintu by'okutunda ngu n'okutunda. No, hariho fundamental value addition. Omu micwe, omu micwe, omu micwe harimu value addition. Imwe nimuteekateeka ngu paramenti na kabineti n'ebya gavumenti? No. That is an example of organizational society. Kwonka omu ka yaawe harimu paramenta, harimu kabineti, harimu purezidenta, harimu vayisi purezidenta, harimu purayime minisita omu ka yaawe. Shana waaba otaine value addition. Mushaija nyineeka oshemereire kugira value addition. Omukazi ashemereire kumanya value addition. Muruge omu by'okuhinga ngu n'okuhinga kwonka ngu niyo value addition. No. Waaba otaine value addition egyo ei nkugamba ey'omu mutwe, na value addition eri ey'okwongyeramu ebintu ebi turikuba nituhinga, ebi turikuba, ente, biha, waaba otaine egi value addition ey'omu brain, n'ezindi zoona tiziriho. Value addition Bottom up model, bottom up nyowe nkwenda kubashomesa. Bottom up model nemanyisa ngu nitutandikira aha ka, omu nju. Omu nju eka egyo n'eka y'abariisa. Kambanze ngambe abariisa. N'eka y'abariisa. Nibakama amate. Niyo income generating project yaabo amate. Ijo tukaza ahantu turikwenda kuhagamba batuha literature, literature erikworeka abantu abarikukama amate omuri Nkore maingi. Oshanga hariho eka erikukamwa amate 1000 litres, 1000 litres a day. Livelihood yaabo n'ey'amate. Mbwenu value addition, hati value addition tiy'okugira amate maingi, it is not Productivity bukondo ruga aha mwishiki ruga aha mwishiki ruga aha mwishiki mushomesa eh productivity ndeba nogwo productivity terikushana nerya bishusha ogu omwana yaba atakanwa wateganisa okugamba kwangye omwana we rugaho iwe irooko oshutame value addition tikikumanyisa productivity nobaasa kuba oine ente nkye nkoku minisita yagamba Okire ogwo omuntu oine ente nyingi. Now, bottom up. Family erikukama lita 50, katugambe ezo enkye kare, yakama amate marungi, nomanya hariho amate mabi n'amate marungi. Yes. Yakama amate marungi, yagakama eine value addition ei nabanza kubagambira ey'omu mutwe, gari clean, yabanza yanaaba, imwe abatakagiire sente z'okugura ebyoma by'okukama, ebi Rwamirama ebi yaanagamba, Yaagira value addition y'omutwe kumugambira ngu omwana tashemereire kukama nte atabandize kunaaba. Egyo value addition ya nimbagambira egyo. Akagira value addition kumugira ngu ekyansi akuza kukamiramu ninga ekyakuza container yoona eyakuza kukamiramu eshemereire kuba eyogire kandi eyomire. Akagira value addition egyo. Hati ekyo, ekyo akakama amate ago g'amayonjo, akagatwara omu konteina y'enyonjo, akagatwara akagata aha kyoma, bakagagura esente nungi ahakuba n'amayonjo. Manya nimbegyesa hati bottom down, bottom up. Hati twaruga aha ka twaza aha fakitore erikwakira amate. Baayakira amate marungi. Nabo baagatunda, baagapakinga gye, baagatwara, reeba baagaguza ebyoma ebya Uganda ebiri Kampala. Hati amate gaaruga ahaka gaine value addition, gaahika aha national level gaine value addition, gaahika kuriya baagashanga ebyoma birungi, amate baagatwara Kenya, amate gaaza Kenya baagapima baashanga amate gari marungi first class. Hati Uganda, Kenya netuhereza how much milk in litres agu tushemereire kuba nitu exportinga to Kenya. Baaza kushanga bashanga amate gaitu gari ahaiguru munonga class y'ahaiguru, cabinet ya Kenya yashutama yagira ngu nitwenda amate ga Uganda ahabw'okuba nigo twihamu esente nyingi garimu value. Mwareeba beitu hati eihanga ryagira value kuruga Kenya, eihanga eryo ryatunga value kuruga omu factory, factory yatunga value kuruga aha muriisa. That is value addition. Egyo niyo accurate value addition. Value addition, muhurire bantu mwe, shi waaba otarakyaye, timurakunzire kurya ihi? Value addition, value addition, hurira, value addition neehwera omuntu nk'omuntu, eka nk'eka, ehwera eihanga nk'eihanga. Value addition teri confined, teri confined at one person. It is extended to a family, from a family to eihanga, from eihanga to another country, from another country to the world. Egyo niyo value addition. Timwagihurira? Now, value addition aha muhingi, I was just giving you an example. Nabanza n'omuriisa akamurika omuhingi. Omuhingi, government ekareeta department ei barikweta wealth creation. Nakyo nkakihurira omu government egi, nkaba ntakakihuriraga omu government ezindi, kandi za government ezindi nazo nkaba nzirimu, ninzimanya gye munonga. Beitu obwo value addition ekeegire nkahi obwo obukondo bukaba buri aha mpaho omunsi omu, mukaba muri mutakukozesa value addition nanka wealth creation. Ku bareetsire wealth creation, wealth creation, abantu baabaheereza embibo, baabaheereza embibo, mistake eyaabaireho n'egi, na president nkagimugambira, tukareeta embibo twaziheereza abantu tutabandize kubeegyesa oku bashemereire kutwaza embibo. Twaheereza abantu embibo tutabandize kuronda market, ku baraayeze ebintu ebi nibabitunda hi? Abamwe bayeza ebintu biijura ensi byabura market. Hati value addition egi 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 value addition egi ekabura ey'okumanya ngu hati abantu afande ogwo yaabatwarira ebintu, embibo, enkuyanja y'embibo, buri muntu weena yaatunga embibo. Ekyaro kyona kyahimbwa emiyembe, ensi yoona yaaba emiyembe, emiyembe yaariibwa ebihungu. Twabura market y'okutwara emiyembe yaitu. Hati value addition egi ekagwa. Ba planners abakupulaninga. Gavumenti einemu eine ministry, einemu ba commissioners, einemu ba planners, eine baaha. Buri kimwe kyona nibakirekyera Museveni. Museveni yaatagambira ekintu, ba commissioners tibakakiga. Aa kwonka ebya politics bagira ngu tobigamba aha. Kwonka ago nigo mazima. So hati value addition aha mwani. Abo bakuha omwani. Wagyenda bagubyara aha itaka ritari rirungi. Ku barakuha omwani, niiwe tamu value addition yaawe. Ogubyare gye, ogupruninge, Ogusharuure gye, ogwanike gye. Ku oraaze kugutunda bakupima bashanga ekiro emwe daradara neepima nka kiro ibiri. Oraagugure ashemererwe, agutware aha market ya Uganda bagupime bashange guri murungi, Uganda egu exportinge otunge esente, Uganda etunge esente, eihanga ryona rigagahare. That is value addition. Therefore, mwebare munonga kuteera omu ngaro. Value addition terikubaasa kutandikira ahandi, neetandikira ahaka. Ahaka honka. N'ahabw'ekyo imwe abari aha, abari aha, hariho memba omwe yaabuuza Mindset. Nagambira minisita nti mindset okutakukyetegyereza. Mindset n'egi. Hati eki ekituriho ni mindset. Kukyenginga mindset z'abantu nikyo eki nikyo turiho. General kuranga ari aha ashutamire aha nayega. Nyowe nkaba ntakaraaga abasirikare bakuba civilian nk'aba aba bakanshobera. Nikyo kureeba General Muramba akaresha omwana we ahi imwe mukaba mutakazairwe. General kanu oshutama nawe. Mbwenu ninsiba ninyekuuba n'ogwo Babukundo ninsiba nawe. Oshoona mbwenu iwe. Egyo ni revolution eyizireho eya mindset. Bakagira mindset bagira value addition erikugira ngu omusirikare niwe muntu wa butoosha, ekirikumutaanisa n'abandi ni uniform, beitu omuka nawe nikyo kimwe nk'abandi. Egyo ni revolution eizire omuri Uganda. So value addition n'ekintu kirikubaasa kutuhwera twena ku twakwetegyereza ngu kitandikire omuka. Omusirikare, omusirikare, nyowe nkabaho omusirikare kakye, Museveni akantwara Cuba nayega obusirikare, nayega obusirikare kumara omwaka, omwaka gwona pe, na mbwenu aba mbaba nanye niinyine ebi nkumanyamu kwonka ti bingi nkaaba, nkaaba nibankizaho kuba, kwonka nanye nkabyega, omwaka gwona niinyega obusirikare. Omusirikare aine value addition. Abasirikare be kureba ngu bari smart all the time. Abasirikare kureba ngu nibarya ebyokurya birungi all the time. Ni value addition. Mbwenu nyowe omwazyo mbiire ningamba n'abantu twine orukiiko Kampala. Twena nitugamba aha bya education. Ishomero ryangye risingire omu ihanga ryona ery'abashaho. Pe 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 pe. Ahabwaki? Ahabw'okuba nimanya value addition. Omwana bamureeta owaawe ngu ashomere owaawe, naaba owaawe. Tokugira ngu n'orya nyina na ishe, no, bamukureetera n'owaawe. Oine kugira ekintu ekyo, mindset egyo, okamutwara nk'owaawe. Nambwenu nyowe abangye abana tinkubateera, tinkubabinga, no. Nashoboire yamureeta omu ofiisi ekinkumugambira ninye nkukimanya. Nikishushana n'ekiishe ekyakumugambire ninga nyina. Egyo ni value addition. Discipline omu basirikare ni value addition. Value addition. Abasirikare babura value addition nibaba barikuhayo gavumenti every day. Mbwenu gavumenti yamaraho emyaka ashatu na mukaaga ahabw'okuba aba baine value addition. Value addition eine amateeka. Value addition calls for patience, kugumisiriza. Waaba nooyenda value addition oine kugira ekintu eki barikweta okugumisiriza. Waaba ebihimba gumisiriza byere. Waagira ente giriise ehikye obunaku ezaare. Value addition. Value addition is very very important. Kiine okugumisiriza omu value addition, resilience omu value addition, kandi n'okureeba ngu buri kintu kyawe kyona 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 eki oine waakitaho omutima. Waaba ori omuriisa w'embuzi, riisa embuzi okiteho omutima. Waaba ori omuriisa w'ente, riisa ente okiteho omutima. Waaba ori omuhingi, kiteho omutima. Egyo niyo value addition. Mwebare kumpurikiza. Ba sebo na ba nyabo, mbwenu abataine ky'okurya na nimbashaba tuteerere omu ngaro omugurusi waitu. Muzeeyi webare kutugambira value addition, bottom up approach, hariho ekindi yakiri kiiha? Ebyo bibiri byaba bikuru twakyetegyereza. Another round of applause. Thank you. Nyenda kwanjura Kano Mutabazi, PC wa second division, yashutami aho enyima bambe ngyagenda. Nyenda kwanjura engineer Tabaro, nakwanjura otariho, mwakiire omugurusi waitu n'omuntu mukuru omu rurembo oru Nkore. Nyenda kukusiima munonga. Edson, Edson Baregire aine biogas waaba noyenda imwe ava value addition nogyenda nogira ente yaawe otaku nogira amasha Nookoresa biogas. N'obu okuba otatairemu bintu by'amaani, amasha ago nigagira eki gaakugasira. Kandi biogas ye ni nungi munonga, highly effective, abagikoreise nibatugambira. Yebare munonga. Ladies and gentlemen, aba Nshozi mwije kandi ku turaaheze nimuza kwakiira memba wa paramenti ahabwa Kashari. Mwaheza ekyeshongoro kyanyu aba Nshozi, nituza kwakiira memba wa paramenti ahabwa Kashari, Omwami Bazili Bataringaya. Tukiine okutarama, nimbashaba ab'eigongo mutureetere enyama yaitu tugirye kandi hatakagira mutakaazirira Afande Bukondo eki yaaheereza, oku yaatubaagira, mureebekye mwarya. Aba Nshozi mukiriho? Nshozi bakiri enyima. Kare ka twakiire omwevugi. Omwevugi, Aba ab'eigongo mureete aha meeza nkuru, mbanze niho mwatandikira enyama yaitu. Naanye niho naaza kushutama. Omwevugi, Omwami Rutabyama. Mwakiire n'engaro z'amaani Omwami Rutabyama. Ija Rutabyama obanze. Eh, niinyenda kwanjura Omwami Ali. Ali Waswa yemerera. Yemerera abantu bakureebe bakwate bakuteerere omu ngaro. Hariya hariho abashaagure baine waanyu naabareeba. Ogu n'omushaagure. Eh, bari aha. Niinyenda kwakiira omwa Muzeeyi Karabareme. Mushaagure mutaahi waawe ari aha. Ka twakiire ah, Ka twaki, ka, mugambe eki murahurire. Mwayenda mugambe ente, mwayenda mutwevugire. Mwebare munonga. Kandi ab'okugabura eky'okurya muheereze omu tayimu egyo yoona. Rutatondo nkanyeta abanyabusaana nibampimbya. Nimunyongyere enyota n'emiyondo mbagambire egyo nsi nsaara Rwanyekizi ku yatungire ekatunguuka ekagambwa ekarangaanwa ekasomesa ekagyendwa ekahika buri ihanga. Eky'okubanza tekirangwa Muteete na Ruganda abantu emyanya bakagikuura ekihanahaana amasyo g'amazungu bakagatungira kyarumwe bakakama bakagyemura bakajwara bakombeka bakevuga aga magingo mbagambe. Arugo nokatunga okazaara okashomesa kajanja waba omwebembezi murungi Higyana Rutyankana Mwemare W'eiziina Kayembese Ntwire Wahera Karinyigo na Katunda okatunga wavuga n'endogoya Rutafuzibwa Narukorayo Mwesigye Kabwasinga Orutanda na Muteswera Mwahera Rwempogo Kikasemera okaba omwebembezi murungi Twaguma nitutunguuka Kubira Twaguma nitutunguuka Keziya Wayamara akamanda k'omukira na Rukunjama n'abazaarwa baayo Omushaija na Kinungu Mwamare Birundu Mabya Katenga na Rutsigazi Kazoora Noozira obutakuura amaguru na Rukwebura rwa Kyabugimbi Okarwana okateera okaikarira Kaisi Aweze Kaisi tokangire kurwana nka Weweta Nkakushanga aha front line Okabambura abantu b'omugongo na Baguma Kankiriho Okatsibuka okaikarira Kabantu Wajwekyera abantu aha disiturikiti ya Kiruhura Mwine Amwine Murange nkufiire okatoorwa oikyase nkakunda nibakujweka enyota n'emyondo okatumbikiriza wateera kunyumuru nozaana Uganda Julius Murara okarwana gye bakwongyera ranka kyana Rugabe wahera Rwensi ekakwera na Rwankanza na Bayombo tumusabe Waaza okutinya Rwanda baaguma nibakutiina okabahitsya ente z'enyemba baaguma nibakimanya ikasuubura agarikwengyengyeeta buzima gaareebirwe omu ikeemereza abagyenzi ryabarengyeho kyose bire Waabuurira engiri na Mwesigye Muhindi na Kempaka Mwehera Rukuuru na Bujonjo Ekyo nketaaguma ekaabutatiitana Amagezi Mwesigye Muhanguzi na Masiina boona n'abihinda Katsimba Rutazagira nk'abihimba boojo Yashemera omu baingi Nyabagyezi ente butururuma Kawaigwiza enshaara noonyeta weeza kaburaka Mwakunda okwinamura ez'enyembwa entuuha na kirongo Haza mushabe na kashaija mwa ba sipiika barungi Rwamurutu wa Teregero Torikuturwina Katuntu Abaswazagize Masiiba na Mushaija George Iwe George na Rwakiseka Mwaizirika Meimante na Tashobya niwe baine na Kandiho Mwahera Bweitimba na Rwakampara Benoni Birimbo Hakiriza Marinda omuri Kiizira kya Muhembeero Nimwenda Karingande Karingande Andrew Chairman waitu murungi okakwata aha mukono egyo nsi ekazuumuuka ekatuuhuuka ekarangaanwa ekagyendwa ekashemesa nambwenu bakwongyera akaruuru obe nokitegyeka Eri Eri omwahure bwaitu murungi okagambisa empingo okatoorwa ekishanga engiri nungi ekashema ogibuuriire na kataha buriisa bwaitu bwarirambiire nimwenda eikanisa na bushanda na bwarimi timurataine mukaguma hamwe hapa okaikariza amakoroba na kanseri muhumuza oyombeka amategura na katorogo weza kereni kayongo. Okatunga waatambira enganda zoona, waashomesa abaana abandi, waabatwara aheeru okutiina Ruhanga n'okukunda abantu, ekyo n'ekiconco okazoora noogye nambwenu reka tukujwekye ekirunga abataine Ruhanga bazimbe emitima Wilson Arwamujuura omukaadi abaikarizi waija orunamba emwe obataguriza okabeetsimba rwagati abeeshongozi okatarama nabo okazaana okamwenya okakyeza kabaga Nakaremera mwaburira engeri nakafuura eka kazambaya na kafaranga mwahera ruragara na kami ka sooni na kazindiki mukarisia akakoma na kagonye akarongo kajwengye kajungu ka muhanda akaana karabyo na kagambirwe kabambo kareeba wazahuura ente 50 omu izinga na bashaija rwabwogo wazaha kakyera wakansiza ekabwerere okazahuuza eri ihanga ekigambo kya Ruhanga Okaburira, okasiiba, okashaba, okaramya, twakutembera otwasherura Ruhanga rwabwera. Wahera omuga empimba na Tumwine Isiru wakumbire nonkwakyawe nyena na Rutaaya na Mumanya watuhanurira eby'obuhangwa bwa Nkore Gordon wayamara ag'empimba n'ag'oburunga okasiikiriza Brian Zabamba Mukore Iguru bya Kato. Waaba omutwe gw'abashaija omuri Nsaro okazagiza eza Rwarwaviire wayamara emishenyi ya Rweyasiima okekunda Rubingo na Natamba Kyofu okacwa enshubi n'enkorogi zarengana Kanfa Obuturumba. Waayezirika amanzamba na kaire enshaija waazaara abanyabwengye baazahuura eri ihanga bakombeka amashomero abaana baashoma gye batagwire nambwenu yunivasite neeza kwija nitwekunda ebigaire ka waanyetsa amamanzi abasirikare abasonga mbere baarganzirwa nyamukago nkente rweyeza emusinguzi okaija bwanyima abakyasha rwebembera kacondo na kabooko abanyabusaana Mwazaara abazaana omu kiirwe ky'omwanya gw'okubanza omu banyabusaana kwonka okuzaana omu banyabusaana kutahe na kakiziba nimumanya omwevugi wa Nkore Twahiirwa Iwe Twahirwa Benoni, waahera na Ralph Mihingo, waagamba orujungu na butaaho kwonka ekirikushemera kubeera kurungi obwakamishana bwa pooriisi bukatwarwa Mushabe Mwese. Amwesiga Rwakanengyera Ediguru okajwara 18 nka Robert Mugabe kwonka nyowe nkakweta Rugyenda muntu orengire na Zaka entanda na Riirwa okaamira niitsyora ab'ente nkye baazegyeka ngu etitsera ohike Rwabukari. Narukwebura n'abasiita tuguma wazaaha omu izinga nagaabona nkuru omuhindo omutukura amaisho akagasha murungi muraingwa ekikaaka nimwenda dokita. Emanzi etaine bwoba na bitengo tasiraara ahansi akeemuka atakwatiriire ekikonde naateera ekyagiima omugyere naatwara ogwakyeine enkoni nke abanyarwanda abeira rutagyema abazigu bakaguma nibamutiina. Gakateera n'amagabo gaamukituburizaho Rwakyembogo. Mwazagiza ebimbuuro ninsiima n'amatendo obukoba. Waabumba omutwe gw'abasiimukye okungaine n'ab'orugonda. Waazaaha omu izinga amaisho waanyinyanga. Baahweire omu ngabo na Manuel Bugingo Rutahante Rubaju. Bakanyisiza ente omu kizimbi naanye etakiri muto. Ikataaha Ntarama na Rwitsiri yaaguma naabakiza. Nkazaanisa emyangangye n'eminyabaratsi nkiri muto bakanyemekyera aha buriisa bwa Rurambiire ngu nzaane nkaita eicumu. Reka tungye ente munywani wangye. Webare kishaija. Murekye mbagambire omushana gwaitu egyo nsi ekakunduuka ya kyansi. Kare mbateerere omu ngaro. Ninyija kugaruka kubeeta kandi nimugumizamu. Ebirungi tibikaahwayo. Mbwenu na nimbashaba mbateerere omu ngaro. Ninza kugaruka nimbeeta. Empuumo Marathon to end HIV AIDS ebiro 27 ahari Kakyeka nimubeetwa mwena kandi egyo empuumo mwena nimugimanya n'ey'okutambira siriimu. Okutaahamu omu kwiruka noogura T-shirt aha mitwaro Emitwaro engahi? T-shirt neya zingahi? Emitwaro ebiri yonka na na kit yoona. John Katebe, Kateeba, Executive Director niwe yabeeta. Mwena abarikutureeba abari omu n'abari omu ihanga ryona abarikutureeba. Niinyenda kusiima banywani baitu. Hariho orikutureebera omu London, Omwami Godwin, Meeya to be, nitumanya ngu ori omu London nootureeba. Hariho Omwami Tusiime. Tusiime Jack ari okwo omuri Tanzania natureeba. Twine abantu baitu bari omuri Dubai, Abu Dhabi, abari omu Ethiopia mwena nitubasiima kandi abari omu ihanga omu mwena nitubasiima mwena. Ladies and gentlemen, Abanshozi nimwija kutweshongoreraho immediately twaheza kuhurira okugamba kwa Honourable Member wa Parliament ahabwa Kashari North Honourable Bazili Bataringaya akaba Minister wa Finance and Planning and Administration omuri Mbarara District Council, akaba Kansara wa Rubindi, n'omushuubuzi, n'omuhingi n'omuriisa Kandi hatiho niwe Chairperson wa ba memba ba Paramenti aba NRM abakuruga omu region egi kandi hamwe na ba memba ba paramenti boona nka chief whip waabo. Na nimbashaba tukwatanise twakiire Honourable Bazili Bataringaya n'amaani. Ah, webare munonga purogurama waitu eriizooba Honourable Minister n'obu yagyenda ahabw'okuba niinyenda ngu twijuke omu protocol ngu twaba tumwine. My colleague Honourable Member of Parliament Honourable Wilson Kajwengye n'omukundwa waawe omukweshweka hamwe. Generals abari omu kishengye omu kandi abarikutuheereza security, abagurusi baitu abari omu kishengye omu abatwebembeire omuri byona ebi turikukora kandi nitusiima n'obuhabuzi bwanyu, abariisa n'abahingi, Aba fourth estate, aba media abari omwe abatukavaringire, abaami n'abakyara, buri omwe omu kitiinisa kye. Omuramwa ogu turiho eri izooba, tinkumanya edakiika ezi mwampa ni zingahi? Ngaaha ezo ni nyingi munonga ahabw'okuba abandi bashemereire nabo kugira eki baagaaniira. Mbwenu omuramo ogu mwatuheereza eri izooba omu kiteeramo kyaitu, omu Rungyereza guri aha bigambo bishatu, Embracing quality, standards and value addition to enhance incomes. Omu Runyankore mwakita omu kigambo kimwe, okwongyera aha mutindo. Omu Rungyereza ni bishatu, quality, standards and value addition to enhance incomes. Omu Runyankore okwongyera aha mutindo gw'obuhingi n'oburiisa kwongyera aha ntaasya. Baashwenkuriitwe obu baabaire nibariisa, ebyabo bikaba biri bikye ebigyendererwa byabo. So omuntu akaba ariisa agira amagana ahabw'okuba oburiisa bwe ekigyendererwa kye kikaba kiba kiri eky'ente z'okushwererera abatabani. Na yaaba ari omu bantu agamba ati nyine ezi. Omutabani yaayenda kushwera kandi aba atakuza kwetiina omu bantu. Na yaaba aine abatsigazi 20 boona abashwererera. Kwonka eri izooba ninga shi omu generation egi, omuriisa aine ebigyendererwa bingi. Hati ekya baatatenkuriitwe kyo ni kiki? Hariho okwebaisaho, hariho okuheera abaana fiizi, hariho inshuwarensi nainga shi kubaisaho esente eziraakureeberere omu bwire obu orikuba otakumanya ngu oraabe oziine. So nikimanyisa ki eki? Nikimanyisa ngu ebi orikukora byona nooteekwa kuronda oku oraabikore omu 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 muringo ogu birikwegabisamu nainga kubaramu emirundi mingi. Ahabw'enki? Abagambi abaaruga ahaiguru baagira ngu amataka gaitu gacuukuukire. Nigeetaaga orwezo. Hati ku orikuza omuri Nkore eine amaziina aga ira, hariho hati ku orikuza ka nkozese owangye Kashaari nangwa na Nyabushozi, twineyo eby'embogo eri okwo owaitu, twineyo Omugempiri, twineyo Kyenjojo. Twineyo Rwebicuncu okwo, Rwamanuuma n'ebindi amaziina nk'ago. Nikimanyisa ki? Ngu omu bwire obwo ago kaba kaba amahamba. So abantu abamwe n'amariisa amatungo gaabo bakaba bagahukiza. Kwonka eri izooba noobaasa kutuma na n'enjoka y'ekirumira habiri ahamwe kuburira ahu barikweta omu g'empiri. Abaabaire bahinga ebiro ebyo ku baabaire batema ekiteme, baatambikayo embibo eija ebakuratiire. Eyera, abaabaire bahinga oburo n'emigusha n'ebindi nangwa n'entookye. Bakaba babyara emitumba, omutumba gwekurira gwonka. Kwonka hati noobanza waatimba ekiina, waakitamu amasha, waakitamu obuhurunguru and so on and so forth. So nikimanyisa ngu obwire buriya obu baabaire nibakora ebyo, Bakaba batakwetaaga enkora ensya ei turikwetaaga hati ahabw'okuba amataka gacuukuukire, ensi terikuhanguha omu sayizi, kwonka abantu nibagyenda nibakanya, n'ahabw'ekyo hati hariho ah'okubiba oburo bukanga n'okumera. Imwe mwaba nimugamba ngu embibo ni mbi, n'ahabw'okuba amataka agamwe gacuukuukire, tigakiinemu rwezo rw'okumeza ziri embibo. Mbwenu nikimanyisa ki? Nikimanyisa ngu itwe abari omu kishengye omu, na n'abandi abeebembezi nkaitwe, ahabw'okuba minisita yaakigamba ngu abari omu kishengye omu muri abeebembezi. Buri omwe omu ngyeri ye. Nituteekwa kuba eky'okureeberaho omu kukora enkora ey'omutindo ei minisita yaayeta productivity, etari production eya ira ei waaba otaho embibo ekaija ekukuratiire, Kwihaho kukozesa omwanya mukye gukareeta ekyo ekirikwingana na n'oriya ayaabe ata embibo omu mwanya muhango ahabw'okuba akaba agwine. So nimbaasa kubakyerengyinga hati imwe abari omu kishengye omu, ahabw'okuba purezidenti yaamara emyaka nka ikumi n'omushobo. Emyaka nka munaana arikugamba ahari 4 Acre Model n'ebindi ebi yaabaire naagambaho enyimaho. Nkaitwe abari omu kishengye omu hati, ahabw'okuba aha twineho kamanda wa Operation Wealth Creation nkakora nawe aha disiturikiti, kanu Karogo. Abantu banu bakikumanya imuka abantu bakureebe bamanye ngu niiwe orikukomandinga ebya wealth creation ari aha. Hati buri omwe ari omu kishengye omu naagira ngu twehandiikise. Abaine 4 acre model owanyu omuka, abaine 4 acre farm owanyu omuka mwemereze omukono. 4 acre demo oba nobaasa kuba oine acres rukumi kwonka aineho ekintu ekikugyenda kikworeka 4 acres nka president oku akugigamba ebinyaatsi, orutookye, ebijuma n'ebindi nk'ebyo ayemereze omukono. Emikono nimugireeba buri omwe waaba otarikugireeba mugireke ahaiguru. Mugite emikono ahaiguru abu naabuuza. Mbwenu imwe baasebo banyabo abandi abari omu kishengye omu, purezidenti ku arikuba naagamba, amatu muba mugataire hi? Abantu abari okwo enyima abatakwebaasa kuhika omuri Igongo nibaija batakwega productivity ninga shi okuriisa n'okuhinga omu muringo ogw'omutindo. Nibaija kukireebera ahari oha imwe abari omu mwaba mutakubaasa kukikora? Haine owagamba ahari mindset change. Niinyenda kubashaba, obu waatunga chance okaija aha omu kiteeramo eki, ku oraaruga aha waabyama waasiimuka, oyebuuze ebibuuzo bibiri. Namba wani, beitu purezidenti obu agamba State of the Nation Address, aha budget, buri kugamba naagamba aha four acre model, kuruga omu bwiriza to omu nju y'amatafaari. Ebyo byona byona obu arikuba naagamba, naayetooroora aha kuruga omu nkora etari y'omutindo okaraba omu mutindo okahika aha kuba gye. Byona ebi arikuba naagamba, itwe nituba turahi? Nyowe ari omu kitanda kyangye, nyowe owa purezidenti nshakayo ki obu aba naagamba? Ekya kabiri eki oraayebuuze, naaza kukitandika ryari kukita omu nkora? Is it tomorrow? Hati n'ebiro 29 Okwamwenda. Ebicweka bingi omuri Nkore enjura egwire esande egi. Ekagwaho enyimaho kakye. Mwabyara, abakubyara ebibingo mwabibyara, abakuhinga obunyaatsi mwabubiba ninga ki, omushana gwija. Ebintu ebingi byomiire omu misiri. Kwonka ku harikugwa enjura, niinyenda mumpuriirize, ku hakugwa enjura nyingi munonga, twatunga furaadi z'omu mpanga zaitu za Nyabushozi oku na Kashaari yaitu oku, tutandika kukyeena Ruhanga kandi tukukoreire ki? Mumpuriire? Tukyeena Ruhanga ngu tukukoreire ki? Kwonka down stream Misiri, abakumanya Egypt, bo bakora embaga. Ahari Jinja, ahari source of the Nile, hariho arikupima level y'omugyera buri izooba, omu kasheeshe n'omu mwabazyo. Owa Egypt ku gakukyendeera kuri bateera enduuru. N'obu turikuza kwombeka dams nitubashaba orusa. Kwonka itwe amaizi omu mpanga zaanyu niimwe abarikwebaasa timwinemu na valley dams. Imwe abaziini, abaziini timwine misiri y'ekyanda. Nimurinda enjura. Enjura egwa gagyenda misiri, agu mwakwatsaho gasigara omu itaka, enjura yagwera obwire bukye byoma. So mbwenu nitwega ki eri izooba omu kiteeramo kyaitu eki? Namba wani, twege kuhuriiriza abeebembezi baitu eki barikutugambira. Kandi abeebembezi baitu namba wani ni His Excellency General Yoweri Museveni. Abamwe naatugambira bitaahiramu aha, bishohorera aha. Abaingi omuriitwe. Kwonka ku tukushohora, buri omwe n'ow'amaani. Kwonka hati nagambira owa Wealth Creation ngu Obahandiike nyenkyakare obakurate ogyende noobareeba buri omwe eki aine owe including Bataringa yari aha naagamba nitutandika kuha excuse nyowe waaba nooza kwija nyenkyakare kwonka naaba ninkushaba tureebe tikantariho tufeereirwe. Mwena nimwanga ngu batabataayaayira. Kwonka mwena muri aha nimunywa chai, nimwija muri ab'amaani, kwonka buri omwe omuriimwe yaahindura aha miteekateekyere tonight, emiteekateekyere ekamworeka eki araakore n'oku araakikore, akahuriiriza purezidenti eki arikugamba, today Eihanga eri niriruga omu bworo ahabw'okuba Ruhanga akatutebeekanisiza kare as the pearl of Africa. Kwonka twaguma turi nk'oku turi, abamwe muriyo nimwebuuza ngu hoona ogu ebi agamba nibyo? Ebi ndikugamba nibyo? Nimbaasa kuba naanye ntakubita mu nkora, kwonka let us change our minds tuze kukora. Eky'aha muheru eki ndikubaasa kugambaho eri izooba, ndambwire eishaza ryangye rya Kashari North, ekicweka eki ndikwebembera. Aha muramwa nigwo gumwe, hati omwami ntakagiire Kashari North, Honourable Kajwengye, ten years ago, tinkwija kukushomesa kicweka kyawe, kwonka ten years ago, emyaka ikumi enyimaho, kuruga aha waaba nooza Kampala, Hariho ekicweka eki twabaire nitweta beeta n'ekongorero. Waaba kuruga aha kuhika Lyantonde tinkumanya ahu erikutandikira n'ahu erikuherera. Kwonka okaba ogira obwoba ngu emotoka yaakufeeraho omu kicweka eki, omu n'ekongorero tinkumanya ahu erikutandikira n'ahu erikuherera, ten years. Kwonka hati Baakubuuza ngu n'ekongorero nikimanyisa ki ninkahi? Tokubaasa kugira ota? Kuhamanya. Ahabw'okuba habaire empinduka nyingi. Omu myaka ikumi endiijo, Mbarara neija kwegaita na Sanga, Sanga eyegaite na Lyantonde. Meaning turiyo nituhanguha nka population nituta pressure aha itaka, the land we own. Twaba tutahindwire aha miteekateekyere nitwija kwitwa enjara. Mbwenu tukore ki? Nikyo naabagira ngu ku ndambwire eishaza ryangye rya Kashari North, naashanga abamwe ahabw'okuba naitwe owaitu tukaba twine entookye, Naanye nyine orutookye owangye, orutookye nkarutamu n'amasha kwonka rwangire rwayanga ahabw'eitaka kucuukuuka. So tukore ki? Abantu owangye ndiyo nimbagambira ngu ahu orutookye rwangire ahabw'okuba hariho ah'okuza kutema ekitookye okeetaaga kutema ebitookye nka ikumi kuriisa eka. Mugaruke muhingye omwani. Nikyo ndiyo nimbagambira. Tamu omutumba, otemu n'ebiti by'omwani. Orutookye ahi ku ruraayangire kimwe, waashoroma omwani, ogure ekitookye ahi oraakiihe. Abariisa. Nituteekwa kwega kuhingira ente zaitu tukakora silage. Eky'okureeberaho demonstration eri aha nshaara nibatwegyesa oku turaabikore. Kwonka aha muheru gwa byona, haine n'ekyaba kyaza kunyeba. Eriizooba naagambira omuntu omuka nti nyowe chai y'amate Ninginywaho owangye, kampara amate nkagarugaho. Haza obu naaba ninkigamba, naaba ntamanyire aine eki yangambira ogwo ogwe. Yaarya omugyenyi owangye omu kasheeshe. Mbwenu kumugira nti chai ninginywa ahabw'okuba nigo amate agu ndikwesiga gonka, ag'omu hoteeri tinkugesiga. Mbwenu naaha naanywa amate ahabw'okuba nsiibire kwo naanye n'enjara nandi kubi. Nsiibire omuri ebi. Mbwenu angira ati, ati kwonka noomanya ngu amate nigafa bagahimbuura? Yangira ati amate nigafa tugahimbuura. Naayekanga. Ati nooringuruza omu furiigi oshanga goona geekwitse ekitori. Tukaba tugateera emibazi gahimbuuka, tugoohereza Mbarara, n'aba Mbarara nago gaafa bagahimbuura, mbwenu ahi garikuza kuhikira Kampala nigaba gari ki? Tinkumanya eki barikukora kwonka eki kiine eki kyanyegyesa. Ahabw'okuba haine owaabuuza ngu amate noogakama, bagashashuriire kare gasiiba omu faamu, omuntu aija kugakiira shaaha mushanju. Mbwenu obundi nigabaasa kuba gataafiire, kwonka naaganga nainga naagatwara. Ku akugatwara agagira ata? Mbwenu omu mugahimbuura omwo noogira ngu tihaine ebi barikutamu ebirikutwafekitinga, ebirikuturwaza? Mbwenu niinyenda kubahaya abari omu kishengye omu, ahabw'enki nitutegyereza ngu amate gaitu bagatware bagahimbuure kandi naitwe tukugekamira? Ahabw'enki itwe tutakutaho oburyo tukeegaita tukaronda oku turaagaboneze gaaruga omu nte yaawe omu dakiika 30, 40 gabe gaahikira ahi garikuteebwa omu value addition egi gakaba eki murikugendamu gatabandize kufa gakaza kuhimbuurwa. Nimanyisa ki? Let us learn to associate. Tukakora associations, SACCOs ezi tukora zirekeme kuba ez'ebigambo kwihaho zibe ezo ezirikutuyamba ebintu byaitu byenyine ebi twekoreire tutategyereza abahindi kwihaho itwe twenyine tube niitwe twayehindura twayekoramu omurimo gw'okubikoramu omutindo. Amate gaitu gakabaasa kuza omu katare gari omutindo ogwo gwenyini ogw'amate nk'oku garuga omu nte. Aku nkuhererukayo nako, I'm glad government eriyo negyezaho kukikoraho kwonka Omwani gurugire ahari miriyoni ishatu gwaza ahari mwenda enshaho. Baatugira ngu omu kaire kakye niguba 12. Tageti yaitu n'enshaho miriyoni 20 by 2030, 2030 miriyoni 20. Kwonka obu omwani omwingi ogumwe niguruga kunu owaitu, itwe kunuuya. Omwana ogu tuhinga ka ngambe omuri Western Ankole region, itwe turaguboneza ryari naitwe tukagu exportinga gukaruga aha direct gurikuza aheeru itwe tugwehindurire aha mutindo. Ebikugurugamu gutakagyenzire ogu tuku exportinga tukabaasa kubikozesa. Kureeta manure, natural manure, omu ntookye zaitu, omu misiri yaitu. Nasigara ndi Basil Bataringa ya Rwankwene, omwonyo gw'entunguuka. Yebare na nimbashaba Honourable Basil Bataringa yamuterera omu Obwa chairman bw'okukurira ba member ba parliament Royal oku buhikire tihaine ekikuburaho. Thank you and thank you again. Mugarukye mumuterere omungaro omwonyo gw'entunguuka. Mbwenu na ninshaba aba Nshozi mwije mutuherezeyo akeshongoro kandi honourable uh, Member wa parliament ahabwa Nyabushozi, really tokarugaho otaine eki ogambire ekindi ekikwongyera aha bi wagamba kare. Nimbasiima imwe abakutuwakinga kuruga okwe. Omwami Bright Muhumuza yemerera tukwakiire. Bright Muhumuza ni coordinator wa National Unity Platform omu region egi. Yebare munonga kwija. Niinyenda kandi tushasha naimwe okufeerwa omugyenzi Jolly Mugisha, Vice President waanyu kandi obe ari munywani waitu munonga. Niinyenda kukwakiira banywani baitu abakutureeba. Ee Master Edson aha aho amu Master Edson Amanya Hardware aho omuri Kabwohe waagira ngu nootureeba gye munonga. Okwe banywani baitu abari omuri Isingiro nitubasiima kandi n'abaatugira ngu bari omuri Mukono nimutureeba tukiri aha Sky TV Eiraka ry'Abantu. Ka tushabe aba Nshozi kuteera ekyeshongoro kimwe. DJ, track number one. Nitusiima boona abagibandize imwe abagigwize kandi n'abagikwatirire banyakize kagumaho. Eshekashwekwe nshumba w'amawanda obwakajunzire na rweza obwo butegeki obw'omuranzo ekashasha obwa rwakasisi nimwebare okugirwanaho nshara ekagumaho kinana na mukaga yashemuka egyo nsekararagye. Rwitsiro hamwe na Ntarama Karinyiga na Kashaka Kankondo owanyu kera Bindakazi na Kamala. Rw'emitete na Nyakahita Rw'embogo na Birunduma Akatenga na Byenjiri Rw'endama ego murente Nimwebare okugirwanaho Nshara ekagumaho Kinana na mukaga yashemuka egyo nsekararagye. Akabage munarukuru Chicwa nkeito n'ebyensharo Akayebuuza. Agempimba nagoburunga Eno nkoya kyawanyana. Akagete narwo mukeke Amabare g'ebicucu Eba. Ekirembo n'ekishuushu Rwakobona rwozi Nimwebare okugirwanaho Nshara ekagumaho Kinana na mukaga yashemuka Egyo nsekararagye. Kankara tambe na rubingo Rwengushu na ishuranyana Rwiyaza hamwe na mukorigo Amabare. Amabare gabwitimba. Akashenshero na rwahurumba Ragara na kagera Nihingo wanyu n'akabambo Ukoba na nyakigufu Nimwebare okugirwanaho Nshara ekagumaho Kinana na mukaga yashemuka Egyo nsekararagye. Genda mpora owanyu bwara Kentanda narihirwa Kakoma hamwe n'akagongi Nyanga na rupoporo Chere mugongo yikuma Kajuma na kambu Akarro kamabare kebikabiro Kabushara niborokota Numwebare okugirwanaho Nshara ekagumaho Kinana na mukaga yashemuka Egyo nsekararaje Bonyoyona n'amazinga Akashenshero kabwojo Mutwurayona hamwe n'akagondi Ago n'amazinga g'embogo Akamoto kanajamiyonga Emburara ya bucherenge Akihuri hamwe na warikiri Ogwirwando na nyakihoko Numwebare okugirwanaho Nshara ekagumaho Kinana na mukaga yashemuka Egyo nsekararaje Kagashayana na mujiguru Edukota z'abagemu Yarakahiyana nakakeka Kanyina nakabagendanwa Kijura yona nkwanzi nungi Muhembe yona muraro Akanzira yona namugunga Mmirito nampita nshongi Numwebare okugirwanaho Nshara ekagumaho Kinana na mukaga yashemuka Egyo nsekararaje Wishebashebe na buhongora Akayanja kihenda amata Akengwe. Shoro yona n'ekizimbi Mumaranjara neyera Einamabare g'ebigabiro Egira enyanja y'omwonyo Empita zayinanukire Egira empanga ifuzire Mwebare okugirwanaho Nshara ekagumaho Kinana na mukaga yashemuka Egyo nsekararaje Numwebare okugirwanaho Nshara ekagumaho Kinana na mukaga yashemuka Egyo nsekararaje Numwebare okugirwanaho Nshara ekagumaho Kinana na mukaga yashemuka Egyo nsekararaje Mwebare munonga mugarukye mubateerere omu ngaro na munonga oriya mumuteerere kukiza abandi. Ladies and gentlemen, niinyenda kusiima abantu abaaguma omu batutaramiise, eh, ab'ekanisa ya sorry? Peace Divine Temple. Aba Peace Divine Temple nitubasiima munonga. Niinyenda kusiima aba Mizabibu Gardens. Aba Peace Divine Temple mwemerere. Haza mubateerere omu ngaro. Peace Divine Temple. Mwebare munonga. Mwebare munonga munonga munonga. Nindeeba aba banywani baitu mwena, Jane, eh, aba abantu mwena mwebare munonga. Niinyenda kusiima aba Mizabibu Gardens abakuba bakiri omu naimwe mwemerere tubateerere omu ngaro. Directors na aho mwebare munonga nitubasiima munonga kandi tukwatanisa naimwe. Niinyenda kwakiira abaruga omu ka ya Karaara. Nareeba Miriam Yemerera tukwakiire Clara Christopher. Thank you. Niinyenda kusiima omukyara wa chairman wa LC3 owabaire ari aha Omwami Muganga Steven Allen. Muganga twakwakiira. Niinyenda kwakiira omuzeeyi Karabareme na n'abantu abu waija nabo Omwami Mpumwire, Honourable Kansara Mugasi, twabasiima munonga. Muzeeyi Mworozi, Kamuntu, Afande Kamuntu nitukusiima, Omwami Nuwagira, Omwami Bindeeba Steven, Chairman Ronald okwesanga nibamweta Donald. Donald ayemerere tumuterere omu ngaro. Yebare munonga. Yes, omukyara Jane na nakwakiire, Kijutsya na nakwakiire, family ya Kara na nabakiire, Kamugisha na n'omukazi we. Twabakiira mwebare munonga. Ab'eka ya Kamushana na narebera aha Richard Ndahendekire. Richard Ndahendekire the senior citizen abe ari headmaster wa Isingiro Senior Secondary School. Nathan Kijugo ari nkahi Nathan Kijugo na nakureebera omu. Yebare munonga Sam na mwena abandi twagumizamu nitubakiira mpora mpora. Kantware omugisha ogu kandi nyete member wa parliament ahabwa Nyabushozi. Niinyenda kusiima abariho nibatureebera okwe mwena kandi abaatwoherereza ebituma abari omuri Ntinda ahu abaitu abari Nyabushozi mwena nitubasiima. Honourable twakwakiira. Naakuha edakiika ikumi. Mushaija Abatarama mwena omu bitiinisa byanyu, Memba wa Paramenti w'eishaza rya Kashari, Omwonyo gw'entunguuka, Generals of UPDF and Senior Officers, abariisa, abahingi buri omwe omu kitiinisa kye. Ogu n'omurundi gwangye gw'okubanza kwija omu kitaramo kwonka tigwo murundi gw'okubanza kukihurira. Kwonka emirundi yoona ei nkihuriireho, Nyotsire mpuriire kihabwire, kishomeise, kigunjwire, kikozire emirimo mirungi. Nanye ndamuteerera omu ngaro abo boona abaakitandikire. Naatandika nimbagambira ngu Abanyankore, tihabw'okugira ngu ndi Omunyankore, kwonka Abanyankore n'abantu b'obwengye munonga. Bakaba nibashomesa Bagaruka bashomesana, bagaruka baiha obwengye obukuru babuheereza abato n'abato generations after generations. Kandi omu kukora omwo bakaba babikora omu bintu bibiri, omu kugamba n'omu kukora. Omu kugamba bakaba bagira eshaaha ez'okuheeramu obwengye. Omu shaaha z'omu kasheeshe abariisa bakaba bashutami omu ishaazi Abakuru bagamba n'abato babaheereza obwengye. Shaaha za nyekiro aha mihega ga nyineeka nikyo babaire beeta ekitaramo. N'omuntu ku yaabaire ataayaayirwa omugyenyi, bahemba omuriro aho bagaaniira, batyazana, bashomesana, bahaburana, bombekana. N'omwojo ku yaabaire akora kubi omu kyaro, ku waabaire ocumura bakuta omu ishaazi ryabo bakuhana nari bakuha na punishment. Mbwenu ku ndikureeba eki, ndeeba kiine obuzaare munonga n'omu na theme, engyenderwaho y'ebigambo by'eriizooba ya value addition. So ekitaramo eki ekyasha ky'abiri na kimwe, ebiro 29 okwezi kwa mwenda 2024, it is a value added. ey'ebitaramo ebya batatenkuriitwe na batatenkuriitwe Abanyankore. Kandi ekitaramo eky'eriizooba kiri aha mutindo kyorekyereire Value addition of what we produce. Niinyenda ngu ebigambo ebi mbicwe omu bintu ebi buri omwe arikwetegyereza. Eky'okubanza Nkore ehinga omwani, ehinga ebitookye, eriisa ente n'embuzi n'ebindi. Ebyo naitwe turikubikora tukabiheereza agandi mahanga gakatunga amate, gakatunga enyama, gakatunga empu bakajwara leather. Nangwa n'abarikumira emibazi y'obujuma obukyerenda, nimubaasa kuba mutarikukimanya ngu buri kajuma koona aku orikumira nikaba kaine amate aha mutwe gwako. Nigo esaano egi ei beeta casein, the finest. Buri kajuma aku barikukora bakataho akasaano k'amate aha mutwe obona kumira akajuma ako. Now, rita y'amate oku yaakamwa omu nte omu bunaku bw'enjura bw'eitumba ekihango munonga ni shiringi rukaaga. Egyo ni rita y'amate Abanyankore agu beeta amashunu. Kandi rita y'amate waayongyeraho value neegura shiringi omutwaro gumwe. Meaning therefore eki turikukora kyona twine kukora value addition. Okwiha ebi twakora, amate, ebitookye n'ebindi, kubiiha omu mutindo ogurikufa tukabita omu mutindo ogutarikufa. Ecupa y'amaizi aga Rwenzori neegura shiringi rukumi, Mbarara, Lyantonde, Kiruhura, Kazo, Kashari, Isingiro n'ahandi. Kandi ku orikuba otagiguzire neeguma omu sherefu, noogishangamu omu kasheeshe esente nizo ezo. Ahabw'enki? Ahabw'okuba ku orikuba otagiguzire eriizooba, noogishangaho nyenkyakare terikufa. Kwonka rita y'amate agaakamwa erikugura shiringi runaana, ku orikuba otagiguzire egyo eshaaha egyo, omuriisa tarikugigarurayo ngu yaagihitsya omuka. Nigafa. Ahabw'enki? Ahabw'okuba tigahindwire kuruga omu mutindo ogurikufa kuza omu mutindo ogutarikufa. Egyo niyo value addition. As simple as that. Eky'obusaasi n'okugira ngu itwe omurimo gwaitu n'okukama amate, n'okuhinga ebitookye, n'okukora ebindi, reero value addition tugirekyera abandi. Hati abo abarikukora value addition niwe arikwiha amate gaawe shiringi rukaaga akagaguza shiringi omutwaro gumwe kandi gakagurwa iwe kigakama kandi okagaruka okatonganisa gavumenti ngu tiyakuyamba. As simple as that. So value addition nikikuru nkoku okubyara ensigo nungi erikwera juba etarikuriibwa kikooko eri. Value addition nikikuru nkokuronda enimi nungi kugiiha owa nanka erikukamisa nari ente nungi erikukamwa. Value addition nikikuru nkokukuura faamu yaawe nari okukora orutookye rwawe okarwihamu enkonya okarutamu ebigimisa. Okateera enkota y'amaani. Nikiba kitaine mugasho waaba nooguza ekitookye shiringi omutwaro gumwe, owaakigura akaihamu kiloguraamuzi ina za biscuits buri kiloguraamu, buri biscuit akapaketi akakaguza shiringi emitwaro etaano. Yes! So eki mwakubaire nimushaba gavumenti, abariisa, abahingi, ti bindi ni ebyoma ebirikuhindura omutindo gw'ebi murikukora kubita omu mutindo ogutarikufa. And I don't see you do that. Kandi ekyo nimukikora mwarabira omu iraka rya hamwe, okukorera hamwe, cooperatives. Omwe tarikwebaasa imwe banyankore mwe. Na ku twagiire kuzaarwa twashangaho Abanyankore omu ababandize kutunguuka kuba abagaiga omu disiturikiti hati eya Bushenyi, Greater Bushenyi, Mitooma, Ruhinda, Bushenyi, Sheema, Buhweju, Ntungamo, Ruhaama. Abo nibo baabandize kutunguuka kandi ekyabatungwire n'ahabw'okuba ebi baabaire bakora byona bakaba babiguza nibaraba omu iraka rya hamwe, cooperatives. So ku turaba nitwenda kukora value addition omwe torikwebaasa kandi gavumenti yaaza kukuyamba kukuheereza ebyoma by'okukora value addition neebikuha neeraba omu kurabira omu baingi at least ebe eri sacco nari cooperative. Hariho abantu abu ndikumanya omu audience aha abarikukora value addition. Niinyenda kusiima omushaija omwe, tinkwenda kumweta mutsigazi, naaruga Nyabushozi, naaruga omu gomborora Kanyaryeru, aine cooperative ya Lake Mburo Cooperative, naakora value addition. Mwami Keijutsya Robert na mugyenzi waawe Nathan Keijugo n'abandi abaaruga okwo. Naakuheera obujurizi ngu lita, lita ya yoghurt ni lita ti 1000 mils, that is 10,000 shiringi omutwaro gumwe. Yes. Kandi hati iwe orikukama amate noorira ngu amate gaawe ebeeyi ebuzire. Omurundi gumwe abangye abanyabushozi abu ndikwebembera nkabaha challenge omuhayo nti mungambire amate agabuzire ebeeyi omuri Nyabushozi ni gaahi? Ahabw'okuba omuri Nyabushozi harimu rita y'amate eya shiringi rukaaga, ku orikugyenda waahika hariya harimu rita y'amate erikugura shiringi enkumi ina. Harimu na rita y'amate erikugura omutwaro. Goona nigaruga Nyabushozi. Mbwenu agagwire ebeeyi ni gaahi? So value addition. So kandi value addition nobaasa kugikorera omu faamu yaawe, nobaasa kugikorera omu katawuni akakuhikire, kwonka nikibaasa kuba kirungi mwagikora as a society, as a cooperative. Ekitookye, muri abahingi b'entookye, ahabw'okuba nimpamya ngu hariho abari aha abakuba batari bariisa b'ente, ndekye kuhamira aha nte zonka. Ekitookye, engyegyeme y'ekitookye n'empagara zirimu, simple, hati reka nkibacwanyagurire mukireebe. Nooguza ekitookye shiringi 5000, ti nyingi ezo? Okita omu tawuni, Omukyara aha mudaara ashara empagara aguza empagara that is also value addition. Oruhagara aruguza shiringi 2500. Certainly ekitookye kihango kirimu ekikye munonga empagara munaana kuhitsya ahari ikumi. Ezo ni shiringi zingahi? Thank you. Ekyo n'emitwaro ebiri n'ekicweka. Egyo n'akantu kakye munonga aku yaahindura kurugiirira iwe eki waamuguza. Ekya kabiri, noobaasa kukwata ekitookye okinyuukye okiihemu eshande. Ekitookye kimwe kirugwemu rita ikumi z'eshande. Rita y'eshande ni shiringi zingahi? Shiringi zingahi? Shiringi 5000. So shiringi 5000 emitwaro emirundi ikumi ni shiringi zingahi? Ekitookye nikibaasa kurugwamu shiringi 50,000. Mbwenu shi hati okukora eshande hoona ekyo nakyo n'ekintu kirikwetenga okuba ogiire Makerere? Ku orikurenga aho waakoramu keeki, waakoramu Wakoramu ezi bakweta biscuits. Nka hati nomanya omuri Ankole twinemu ebyoma by'amate bingi, twinemu ekyoma kihango rugogoma ky'ebitookye kiri Bushenyi omuri Nyaruzinga, twinemu nangwa n'ekyoma eky'omwani eki mukareeba ijo Purezidenti Yoweri Museveni nakiigura Ntungamo. Ekyo nikimanyisa ngu ebintu byaza kuruga omuri Ankole biriho value addition, bihindwire kuruga omu mutindo ogurikufa nari ogw'okujunda kuza omu mutindo ogurikutuura ebiro n'ebiro, nibwo turaatungye esente kukira ezi turikutunga eriizooba. Ahabw'enki abataine nte nibo barikutunga esente omu mate kukira abaine ente? Ahabw'okuba abaine ente Tibateire mutima ahari value addition. Kandi abataine nte, we naiha amate, eki arikwenda n'amate, ahindura omutindo, akoramu emirundi ikumi. So taine kutunga ente, taine kubonabona, taine kugura Bitakem, taine kugura Bitalex, ebyo tibye. Iwe obonabone oku orikubonabona omwami Rwakuburya, omuheereze lita zaawe 50 ahari shiringi 5000, aihemu shiringi 100,000. Akwekize, akuteerere ka jambo, omwete omugaiga, oti eshi tukabonabona, ku oraheza oti gavumenti etuyambe. Ngaaha. So gavumenti oku erikuza kubayamba n'oku. Mwerundaane, ku muraabe muri abahingi b'ebitookye ba Rwenjeru, mumanye ngu mwine tons 400 z'ebitookye. Mushabe gavumenti ebahe ekyoma ky'okwomya ebitookye byanyu. Ku muraabe muri cooperative y'abamate ya Bwizibwera nari Rubindi nari Rushere nari ahandi, twine nitwenda ekyoma ky'okukora value addition ki amate gaitu ahakuba twine amate garikwingana gati gati. Ku muraabe mwine omwani, omwanya gw'okuguza ebihimba, beans, muguze ogushemeziibweho nka cooperative ahabw'okuba nikiikirizibwa. Okwo nikwo. Ahabw'okuba omwani nyizire kwetegyereza nashanga ngu nkaimwe abari aha Abanyankore niimwe mwenka abashemereire kuba nibahinga omwani. Omwani nigwenda eitaka eritakacuukukire nk'oku memba wa paramenti wa Kashari yaagamba. Eryo riri aha mpaha. Omwani nigwenda organic manure. Niimwe batungi b'ente. Niimwe batungi b'embuzi. Kandi egyo ni organic manure. Mbwenu omu mwanya gw'okuza ku exportinga ebijumisa ebyo ahandi nari okukozesa chemicals mbi nk'oku baatuhabura, ahabw'enki mutarikubikozesa mukahinga omwani? Mbagambire ekindi eki imwe mutakamanyire, ekyoma ky'omwani kyombekirwe omuri Ankole omu disiturikiti ya Ntungamo. Ekiraabe nikigura omuhingi w'omwani aha beeyi nungi eine akakwate na value addition. Kwonka nikiza kuba kirungi Mwaguza omwani gwanyu not as individuals, ti nk'omuntu, apaana, nk'abahingi b'omwani, cooperative y'abahingi b'omwani, yaaba ba Biharwe, yaaba ba Kashaari, yaaba ba Byembogo, yaaba ba Kiruhura, yaaba ba Kinoni, nk'ab'owaitu Nyabushozi oku barikuza kuhinga. Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni naabuurira engiri ye y'okukozesa amataka makye okaihamu bingi ahabw'okuba population ya Uganda neyeyongyera bwasheesha bwira kandi eitaka tiririkubaasa kweyongyera. Naningira ngu tumuhurire tute omu nkora okushomesa kwe. The 4 acre model eri calculated on average abanyankore average at least 4 acres tizikutuburira. Nimpendera nyenda kubasiima munonga kwonka na munonga kusiima abasirikare bindikureeba aha, the generals of UPDF both retired and active. Ahabw'enki nimbasiima? Obu obusingye obu turiho, oku okwesiima oku tukwesiima, ogu omusingye gu twemereireho, za television na radios ezi twine, emikutu ya intaneti byona bikaba bitakubaasa kubaasika ku twakubaire tutaine busingye bwaretsirwe nrm government. Bagaruka batukurata baza n'omu wealth creation. Actually wealth creation and wealth sustainability and value addition. Mbateerere omu ngaro munonga munonga. Kandi ku naaza kumanya naashanga ngu n'ekitaramo eki baingi nibo bari aha board of directors as advisors. Hoona tumubasiima ahabw'okuba that's exactly what forces do in peace time. So mwebare kuba abasirikare b'abantu, mukagaruka mukakora ebi abantu barikureeba, mukarya nabo, mukanywa nabo, mukabashomesa, mukabagunjura, bakabakurata. Nyenda kuhendera ninsiima Denis na board yaawe namwe nakora gye na bagyenzi baawe ahabw'ekitaramo eki. Oku guri omurundi gw'okubanza gwangye kandi oku naarya nkanywa nkishaba risiiti bakangira ngu naimwe mwashashura, mbwenu naanye nimwija kureka nimbatwera kandi ku ndaabatwere niinyinsaba n'abandi naimwe ngu tutwere abarikukunda ekitaramo eki, abarikuteekateeka ngu twihire engiri nungi y'entunguuka omu kitaramo, Mutwere abashaija aba, ahabw'okuba ku barababaasize kukora ebyo omu maani gaabo makye, kashi ku mwakubaheereza amaani g'akanya, nibaba batatukorera gye? Nyowe niinyija kubatwera shiringi miriyoni emwe. Mbwenu shi ku mwandeka naatwisa nimba naakora enshobe hoona? Munywani wangye Rwankwena omwonyo gw'entunguuka. Manya eki niho twaza kuguma niturabya engiri y'entunguuka aha. Aha mpaho aha. Nyowe ningira buri wiikendi, yaaba omurundi gumwe omu Sande, I mean omu kwezi, oku kiraabe kiri, nituguma nitwija aha niturabyaho engiri y'entunguuka y'emyanya yaitu. So ku turi twaba nitukora eki, nituba nitwehagira, nituhagira ekicweka kyaitu, nituhagira n'abaakitandikire, vision bearers, ngu omurimo gugyende omu maisho. Na ninkushaba ngu naiwe kyaba nikibaasika kitakuhenda amateeka, kandi kyo nikihenda gaahi, naiwe oije ogire eki waabatwera. This one is my elder brother, ebi turikukora nitu ah watunga na escort, escorted by general. Hati sebo ntakabatwereire, omu kishengye omu harimu abeebembezi b'ediini nainga shi abarikuriisa abantu ekigambo kya Mukama. Omubiri ogu gwaba guri omworo, n'obu okuguriisa ekigambo emirundi igana tikikutaahamu. Ahabw'okuba omuntu naaba aine ebizibu, mbwenu obu orikuba noomugambira oti manya yaarwaire naashaasha, nainga enshaho zitaine ekirimu, ebiteekateeko omu kanisa, omu kereziya, omu muzigiti nibiba bitarimu. Nooba noogambira ekishankara. Ahabw'okuba ari okwe naaronda oku araayeyiiye. Kwonka ku akwija omu kanisa atebeekaine, yaatsiga yaazihaazya, baagatwara aha dayare, aija omu kanisa. Aija omu kereziya atebeekaine. Mbwenu niinyenda kubashaba, ei murikutambura yoona mugikore agyenda y'okugira ngu mutakariisiza abantu ekigambo kya Mukama, mubanze mubariise eky'omubiri, mushohore muze kukora. So naanye niinyija kubatwera miriyoni emwe. Engaro zanyu munonga munonga. Nyowe ningira ngu eki kyamakinga okwiguraho. Kandi na mugyenzi wangye ogwo ahabw'okuba turi active omu Ankole Parliamentary Caucus ei ndikwebembera, twaza ku makinga sure ngu abanyankore baitu abu turikukora nabo kandi abu turikwebembera twabagirisa interest omuri eki ahabw'okuba nimanya ngu Deputy Speaker eh, kankomaho. Yebare munonga. Ahabw'okuba ogu niwe chairperson waitu, mbwenu ku turakiikye nk'abanya nka ba member ba parliament abarikuruga Ankole, Nimukimanya shi ngu omuri itwe harimu Deputy Speaker wa Parliament ya Uganda? Mbwenu nituza kureeta ekitenso eki tukibareetere nabo nibaija kubatwera. Ahabw'enki? Oh, very good. Na Parliament etakaizire Ankole, itwe nitwija kuba twizire omu kitaramo. Kwonka esente ezi naatwa ti zangye otherwise nimba naakora enshobe, ti zangye nyenka. Abatooro bakatukiza kumanya bukuru, abakazi nibabeeta ba nyinabwengye. Mbwenu naanye nyine nyine nyinabwengye wangye aha, otherwise nibaasa kutaaha agire ati ota? Nanye ndakumubanjurira Nkwanzi za Kajwengye niwe yampereza orusa ngu ezi mbe nizo natayo. Ningira ngu director twiguraho omurimo gw'okutwera directors gw'okuhagira ahabw'okuba omurimo exactly okuhagira omurimo oguriyo nigukorwa ngu nk'eki kitafa kikagwa omu maingi ahabw'okubura emikono kandi tugiine. Ruhanga abampeere omugisha ahabwa Ruhanga n'eihanga ryangye. Na niinyenda mugarukye muteerere Honourable Member wa Parliament. Ogwo akaba ari Chairman waitu wa disiturikiti ow'eminyeeto, Omwami Kajwengye Wilson akaba ari Chairman wa disiturikiti w'eminyeeto ya disiturikiti egi. Haza obu yaabaire ari obwo obunaku obu akaba naakora n'Omwami Kabuye Nixon ari aho. Mbwenu shi ekintu kiyaiguraho omuriimwe, hariho ondiijo owaanaagira ati, Aba bantu niinyenda kugira eki naabatwera? Abo batwera ezi barikubaasa, kwonka omuriimwe okaashanga hariyo hariyo ondiijo. Ahabw'enki? Ekitaramo eki, members ba Paramenti, nyowe naabasiima. Mbwenu ka mbagambireho aka, nituba turi okwe aha nfu, aha kuziika, naimwe abeebembezi muha za sipiiki tuzihurira, ezimwe niziba zitarimu nsha. Nibaza aho bagamba rororororo batushesya, kwonka oronda omuntu eki waagamba, eki mwaba nimugambira bariya ab'ediini, agamba arugaho oronda eki yaayegyesa abantu kibura. Haza itwe abantu nikyo tukukunda, nitukunda eby'okusheka kwonka. Kwonka mbwenu nk'ebigambo bi mwagamba aha, mwabigamba butoosha butoosha butoosha, ninteekateeka naitwe nituhuguuka. Naanimbashaba muteerere abantu aba omu ngaro z'amaani. Imwe ab'ediini, abashaija aba baabashaba, kandi baabashaba ebintu bikuru. Itwe obwire obwitu ba tata na bakaba bajunirwe. Actually nka tata akaba atakumanya kubinga mizimu. Emizimu manya bi hati abantu baza omu kubinga emizimu obundi babura babura kugamba aha bintu ebirikukwata aha bantu. Mbwenu nimugyende nabyo ebyo mubikore. Omuri imwe haine orikwenda kugira eki yatutwerayo? Niinyenda kwanjura omwojo wa Kajugiira Ortega. Daniel yemerera tukwakiire. Kajugiira akaba ari omuntu waitu w'aha. Niinyenda kwakiira Omwami Kashaya Naboth ari aho. Twakushemererwa. Niinyenda kwakiira Amasiko Habo. Omwami Masiko owa Amasiko Habo niwe ogwo. Twakushemererwa. Eh? Okay. Yebare. Aha. Edith. Wa Ija aha ku orikuba nooyenda kugira kututwera. Yebare munonga moderator. Nyowe kwakurya okushaba ahabwa Honarebo Kajwengye omujwekyerwa waitu. Yebare munonga ebintu bi watugambira kandi by'omugasho kandi ebirikutureetera okugyenda omu maisho. Kwonka naaba ninkushaba nk'omwebembezi waitu. Eky'okubanza, abariisa, ka ngambe aha side y'abariisa, ahabw'okuba ibanyi late Professor Isharaza niwe yaabaire naafayo munonga ngu cooperatives zibeho. Cooperatives zaabaho, zaazaho amate gaagyemurwa ag'abariisa. Mbwenu hati gavumenti eki nkuteekateeka ngu niho enshobe yaarugire, yaareeta investors. Tibaagira kiragiro ky'okubakumiirira bakagira ahi baagarukira. Hati ka mpe eky'okureeberaho sebo nsaasire, Engineer Edward Tabaro. Omushaija ogwo abe akaba naagyemura akahika naakugyemura litres 15 omu society yaitu ya Kashaka. Na hati enkye ni nka rukaaga. Mbwenu investors bakaija Baakwata abariisa. Omuhindi naija aza aha faamu yangye aguraho amate aha kabeeyi k'ahaiguru. Akiza omu society abiheereza ebeeyi y'ahansi. Honarebo ogyende otugambirire abu birikukwataho ba investors baitu bagire ahi baagarukira. Ahabw'okuba bateire cooperatives zaanyu ahansi za gavumenti. Ekyakabiri, ni value addition ei naahurira aha yogati. Yebare Omwami Kijutsi. Eki ku ndaakigambe nooza kunjurira. Kashaka Women Entrepreneurs nitukora yogati omu society yaitu ey'omwami ogu. Hati yogati yaitu nitwiha amate gaitu omu society yaitu eya agaruga aha faamu zaitu. Gakyebeirwe gakora yogati nungi. Hati omuntu aiha aza owangye aihayo amate agatamu amaizi aza hariya omu kijungu akora yogati agita omu katare. Honarebo mugyende mutugambirire abu kirikukwataho batureetere ekyoma ky'okukyebera yogati. Otherwise yogati ebaire nk'amakanisa I'm sorry to say. Buri omwe naakora yogati oba ndofa oba nungi oba eta hati iwe okiba otairemu amaani. Nookora yogati nungi. Aba aba yogati mbi bakukiza ki? Bakukiza akatare. Yebare munonga. Kyamanyisa ogwo yaiguraho abandi bantu mbwenu niinyenda abantu bashatu bonka, omwe n'omukyara ogwo, omukyara ogwo kare na rather omwami ogwo n'omwami Karogo, abantu bashatu abo bonka then okugamba kwaitu Mukono nagwanga. Kare mbwenu iwe wenka ogwo owahagati ogwo. Kandi niinyenda kubahabura eki, imwe itwe tituri mu politics, nayakiira gumwe gwonka, tituri mu politics oreebekye ngu eki waaza kugamba tikyashiisha ninga tikya maketinga kwonka kyagamba ekintu ekihikire. Aleluya! Ka ntandikye na n'Omwami Karogo. Webare moderator. Nabaramutsya mwena omu bitiinisa byanyu. Ka ntandikire aha point. Na niinyenda Honourable Kajwengye iwe na Bazili niimwe maisho gaitu kandi niimwe matu g'eihanga eri. Aha kya value addition and marketing, ebitookye ka mbanze n'eky'abahingi. Waagamba ahari factory ya Ruzinga, nkashutama aha board yaabo naaheza nabo emyaka etaano. As of now, mobilizingire farmers ba omu constituency ya Bazili ab'ebitookye twakora cooperative. y'ebitookye. Ebitookye nibiza Ruzinga. Nibapima omu kiro Nyaruzinga, nibapima omu kiro, kilogram. Kiro emwe y'ebitookye bihagwire ni shiringi 79. Abahingi bariyo nibaihamu sente nyingi. Ku kibaire kyakwatayo ngu fakitore tekiine capacity erikubaasa kwakiira ebitookye. Nyowe nyenka akanwa kagamba ahabw'okuba ndi memba mbaire nimpeereza taani ina. Loore ei babaire niboohereza bagira ngu nibenda taani rukumi. Tweshanga haazaho ba faama b'ebitookye bana. Cooperative turimu abantu 300. Ebitookye byabura akatare byabura kugyenda. Taani yaawe ekihika ebitookye byawe bibura kuzayo. Mbwenu point yangye yari eya market. Value addition ei turikugambaho, twaba tutaronzire katare k'ebintu byaitu ebihingwa n'amate g'abariisa, value addition nituza kugigambaho, amate nigaza kweyongyera, production neeza ahaiguru kwonka gataine h'okuza. Iwe noogamba aha ky'omuhindi. Obu turikugamba omuhindi, omuhindi ari aha naitwe. Itwe niitwe twakiira abahindi, niitwe tukubagaidinga, niitwe tukubatwara, tubareeta aha faamu yaawe, agura agaawe kandi agaruka aija aza n'aha cooperative. Now, point yangye eri ngu itwe twenka abariisa n'abahingi twegarukyemu. Tumanye ngu oine mugyenzi waawe, ni munyaanyako, ni mukuru waawe, ni sho, you are not sabotaging your brothers or your sister, you are sabotaging your country. So, omuranga ogu turiyo nitufa naimwe, n'okugira team work, n'okuba bamwe mukakwatanisa, mukamekinga sure ngu ebihingwa byanyu n'amate gaanyu buri kimwe, Omu society, government yaaza kubakwatiraho, mube muri omuntu omwe, muteeshoroiremu, muteetaaniisemu, mutagiire kwerwanarwanisa, mukaba niimwe mwaziita. Mwebare munonga. Ebare, haza oraze kugamba eky'okubanza agambire aha, kandi ekya kabiri agambe ebintu imwe kuba timuri ba, ba, timuri bagambi, imwe ekyanyu n'ekibuuzo ninga ni comment. Omwami Bright. Webare munonga Master of Ceremonies. Nibanyeta Bright Muhumuza kandi munsaasire niinye nkyerereirwe ahabw'okuba nangire owaitu Rukungiri ahi nkuzaarwa twaba twineyo emikoro y'ekanisa mbwenu nakyerererwa. Hati nyowe ekyangye niinyenda kusiima abarikutebeekanisa eki kiteramo Kandi kubasiima gye ngu tibarateiremu politics, naitwe abu mukuteekateeka ngu obundi nitubaasa kugamba nimutweta twija aha ahabw'okuba nimumanya ngu twine ekigambo ky'orujungu eki barikweta unity in diversity, okuguma nitugira ebyatugaita n'obu twakuba twine ebirikututaanisa. So mbwenu niinyenda kubasiima abakiteeramu. Ekyangye nikiza minisita yagyenda kwonka ningira ngu nibakumugambira Karugo nimumanya ni munywani we munonga. Hati nyine munywani wangye naiha obushaza Canada, obushaza nabwiha Canada mwaza omu hoteri okashaba obushaza nibakuha obushaza buri nk'obwentondore wabureeba noshusha ngu ni fresh Kwonka niburuga Canada. Nkabuuza nti, Obu niburuga hi? Ka niinye kuruga owaitu Rukiga Kabale. Ka butariyo imwe nimubwiha hi hoteeri ka eine obushaza? Bangira ngu nibabwiha Canada. Canada shi babwihayo bata? Mbwenu ku naagiire kukora research yantwara aha sitooha naashanga nibapakurura trailers nka 50, containers, z'obushaza bwonka. Honourable Member of Parliament. Naahika aha sitooha ze nkashangaho trailers ezindi nka ikumi nizipakurura emiyembe. Nizipakurura emicungwa, emicungwa egyo ei tukurya aha. Waaza omu supermarket nibakuguza 2000 omucungwa gwa yellow. Ngu neeruga South Africa. Nibapakurura ebinyobwa, ebinyobwa nibiruga Malawi, ebinyobwa. Ebihimba, currently some beans, Ugandans import beans from Zambia. Noshanga Zambia ebihimba nobiihayo obireeta omu Uganda, oshanga nogoba. Haza nteekateeka ngu abakukora aha bya ministry ya agriculture n'obuhingi obundi tibakozire kihango kusapotinga abahingi baingi abahingi baitu n'okubashomesa oku bakubaasa kuhinga omu bwingi kugira ngu bakaagoba bakunde okuhinga. In other developed countries omuhingi niwe omugaiga. Hati kunuya omuhingi nibagira ngu ogu ni kateeramasinde ngu ogu ni Ruhanga mbwenu abari kubi. So habeho engiri nayo etandikire omu kiteeramo nk'aha eyegyese abantu ngu okuhinga omu bwingi nayo nikibaasa kutunguura abantu baitu irrespective of what we believe in in terms of politics. Ngiire Kabwohe, Ow'ekitiinisa Afande Bukondo Charles niiwe ndikumanya nk'owakozireho na gavumenti omu bya security. Kabwohe hariyo factory, factory egyo neekora siliki. Siliki n'encere, siliki neeruga omu ncereere, encereere za buriijo ezi murikumanya. Gavumenti ya Uganda, member of parliament mukatayo 28 billions z'okusapotinga abahingi b'encereere. Mwabagurira ebyoma mwabiteekayo, mwayombeka amaju mwagateekayo. Hati waahikaho n'ekifuruka tihariho ekirikugyenda omu maisho. Minisita Musenero akagira issues na Elioda, factory yaakinga, farmers had already organised themselves into cooperatives, bari stuck, amataka gaabo bakaba bagahingiremu encereere, tibaine ah'okuzita. Mbwenu oshanga ngu n'ekizibu kandi ekyo ninkiteekateeka ngu nikirugiirira aha kintu eki barikweta ngu ni inspection because when you when you have a weak inspection team we don't expect much as citizens. Niinyenda kuhendera n'ekya cassava. Nyowe ni exportinga cassava from Uganda to Canada. Nkaba naarugire aho naakigambire. Cassava Omu Uganda waaza kubuuza cassava oku bakugihinga owanyu Kashare Honourable Member of Parliament nibagigura siringi rushanju omu buhingi, one kilogram of cassava rushanju runaana. Kwonka abanyarwanda ninga aba Rwanda nibaruga aha biruga Rwanda baija bagigura aha bagitwara owaabo Rwanda. Itwe turuga aha tuza Rwanda tugigurayo hariho mwaba mwine esimu you can google about Kinazi cassava factory. It is the biggest factory in East Africa and Central Africa, we, niyo eri accredited by World Food Standards. Waaza kugura cassava yoona ya export you must go to Rwanda. Hati ninyebuuza ku turiyo twine ba ministers, twine abantu abakukora aha bintu bya bya agriculture, cassava tushemereire kugiiha aha tukagitwara Rwanda, Rwanda ekagitaho omutindo tukaza Rwanda tukagiimpotinga tukabona kugitwara aheeru? So ebintu ebyo ninteekateeka ngu nka Bukondo Charles n'omwami member wa parliament baazire bataringayo mwakoragana timukakora factory omwami nanka Kajwengye kanimumanya honourable engineer mukakora nka factory nk'egyo tukaguma nitugibaguraho because there is enough market for cassava here in Uganda and even abroad so why do you really habwaki nitubanza twaza Rwanda kugiimpotinga Niinyenda ku ab'obwire mbwenu definitely na ntari mugambi kwonka harimu ebintu nka bina ebirikushaasha abanya Uganda n'abo abarikugyezaho kwongyera omutindo aha bintu. Eky'okubanza n'ebeeyi y'amashanyarazi. Purezidenti buriijo naayigura daamu, yaayigura Karuma teera omu ngaro, yaayigura aha teera omu ngaro kwonka ebeeyi y'amashanyarazi teshuuma. Imwe egyo ndagaano yawe mebe kugira ngu mukasayininga, hoona timutuyamba mukagishazamu ekiraabe kikabaho, kwonka abantu bakatunga amashanyarazi g'esente nkye especially those ones who are in value addition. Number two, harimu ekintu ky'emishoro. Mukareeta omushoro ogu barikweta stamp duty and you see taxes are a result of legislation. So omushoro gwona nyowe ninguta ahari member wa parliament because omushoro niguruga omu parliament. Tigukuruga omu barakisi, timukuruga nkahi, niguruga omu paramenti. Hati mukareeta omushoro ogu barikweta stamp duty, mwaguteeka aha bintu byaitu, mwaguteeka n'aha bintu ebikuruga omu value addition efforts. For example, Nashigisha nk'obushera from sorghum, I'm concluding with this, I'm sorry. Nashigisha nk'obushera nkabuteeka omu kacupa kubupakinga. Nimungira ngu ntakabugurize mbanze nshashure omushoro ogu bakweta digital stamp. It's true because I, I am telling you from information. Nyowe nk'omuntu, nyowe nk'omuntu, I, I, just listen to me, ninza, ninza kukugambira. There is no product erikubaasa kuza omu katare eti etariho kari akapapura ka URA ka digital stamp. Hariho products eziri exempted specifically ex, they are exempted specifically the fruit juice products. Kwonka sorghum for example is not exempted, products from sorghum they are not exempted. Products from bananas, ebitookye, they are not exempted. For example, waaba oine nka tonto, okagira oti ka ngipakinge ngiteeke omu kacupa, waaza kugita omu katare, you must pay tax before you sell. So hati wine, naanimbara ekibaro kyangye as I conclude, this is my last. Naashanga ekitookye owangye eisingiro ninkiguza siringi 3000 omu bwire bwe kyaba kyezire. Kwonka naakikoramu wine, naakikoramu juice, Honourable Kajwengye yaakitushoboorora, no you get ten litres from one bunch of matooke. Now ten litres noihamu 20 bottles of of wine. Now a local wine, locally made wine, waaza omu katare nibagira kugiguza omu between 10 to 15,000 locally made wine. Meaning that omu bucoori, omu, omu, omu kitookye kimwe okaabe noihamu emitwaro 20. Kwonka omuntu mukataho siringi 2500 per litre ya ya nanka ya y'omushoro and you are saying before you I sell my wine before you find my wine in the shelf nshemereire kuba nshashwire 2500 hati 25 ogwo n'omushoro gumwe ogwa exercise duty wateho income tax okateekaho stamp duty n'ebindi ebiraba nibikushoboorora oshanga ngu omushoro guremesa abantu kukora Most factories are closing because of taxation. Kandi omujungu yaruga aheru ninga omu China mumuhereza eki bakweta tax holiday, tax intensives, incentives, mumuhereza ki? Finally mwije mutebekanise muteho ka fund k'abantu baitu ba buriijo because in the in UDB people here apart from Dokita Karema yagyenda niwe ndikumanya muno watungire esente za UDB Abandi nibazishaba waaza kuzitunga nooshusha orikushaba omwoyo orikwera. Nooshusha orikushaba so kuza kuzitunga n'orutaro and that one can be done by members of parliament. Mutuyambe mu relaxingemu reero kugira ngu omuntu yaatunga yaaza kutushaba esente za za value addition arahukye kuzitunga kugira ngu zigye zigire eki zaamuyambaho. Mwebare munonga nanyine bingi nanyine bingi ninza kubigamba obundi kandi niinyenda kubashaba ngu murekye kututiina yes nitubaasa kuba turi omu politics tutakwikirizana kwonka naitwe haine ebi turikukora ebirikutubaisaho you cannot sustainably do politics on an empty stomach naitwe twine kukora kureba ngu twabaisaho families zaitu twabaisaho abaana baitu. Waahinga nk'omuti, omuti gumwe gw'omutwaro nigurugamu plywood 20. One tree neerugamu plywood 20. Buri plywood emwe n'omutwaro gumwe. Kandi nka General ogu division commander aine capacity y'okugura ekyoma ky'okukora plywood. Akatare kariho kaijwire. So nyowe ninteekateeka ngu really muteho oburyo mukore ebintu ebyo muheereze abaana baitu emirimo Tutambuze omu maisho. Mwebare munonga. Eh, niinyenda kubagambira, Mwami Bright mumuteerere omu ngaro. Nitwija ku, nikyo tukwetengyera, tinza kukuha, nooyenda kwonka tinza kukuheereza. Naayeta abantu bana, ogu naaza kukurataho oriya. Kwonka mbwenu mureebekye ngu mwa, twaba considerate, yes? Mwebare munonga. Nyowe nyine ebintu bibiri byonka kandi ninza kubirahusya. Eky'okubanza, ba Honarebo abari aha, ningira obu muri aha na minisita naaba n'obu ariyo yaagyenda nimubaasa kugimuhitsya. Yaanagamba 39% ekiri omu bworo. Nikyo baareeteire PDM ngu n'abo nabo barugeyo omu bworo. Kwonka Hariho challenge emwe tindikumanya nambwenu oba niziza kurugayo ahabw'okuba hariho abaingi abazitungire pasente empango n'eminyeeto haza etaine ekyekukora. Abantu abo twine ekizibu ky'amaarwa agataine shaaha. Itwe abamwe tukozire research aha buri baara hariho interval ya 3 to 4 months nibaba nibashohoza omutumbi gw'omuntu orikwitwa amaarwa. Yes! Omwe kakuba naafa, omwe aba naazimba amatama, ondiijo azimba ebigyere. Nimwija kwikiriza nainga mwange, amaarwa gariyo nigatumaraho abantu. So nandiyo nindeeba egyo 39% oku eraaruga omu bworo n'amaarwa gataine control haza oku baraije kurugayo bazinywire kandi bariyo nibafa. Ekindi, mube nimureeba Kiteezi kasasiro oku egweriire abantu, abantu bakafa. Honareeba owagamba aha mataka gatakiine rwezo. Ningamba eki nyine experience. Nkaba nyine ekibiina ekyasotingire kasasiro erikujunda tukagita okwayo, etakujunda tukagita okwayo. Kasasiro egyo ekagira akatare kaingi munonga munonga, abantu bakaba bareeta esente bashashura omu kibiina kyaitu, hati itwe tukora ogw'okubashukira kasasiro omu mataka gaabo. Ekirikworeka ngu organic manure yaaba etebeekanisiibwe terikwetaaga na bimotoka bya kanso kuza kugiyoora. Nibatwarira kimwe direct omu bibanja by'abantu kandi egyo organic manure niyo turikwenda. So nandiyo nindeeba, nanindeeba town clerk wa wa KC former town clerk yaanagira ngu ekizibu tikubinga ba Abo abu babingire aba KCCA, ekizibu kiri omu kutebeekanisa garbage. So nyowe naningira egyo kasasiro nk'oku eri Kiteezi, kuri nogira neeba eri sorted, nimutaho abantu nibaija nibagigura n'okugigura nk'oku bakugura omushenyi bakuza kwombeka. Okay, that's enough, Honourable. So nandiyo nindeeba ngu nk'egyo ekaaba solution. So n'ahabw'ekyo abeebembezi baitu nimbashaba ngu mureguletinge amaarwa ahabw'okuba mukatutambira orutaro rw'ekishaka. Okay. Tibaakiitwa mbundu kwonka baitwa amaarwa. N'ebyo nibyo naanyine kugamba. Mwebare. Okay, Honourable mumuteerere engaro former Deputy Speaker. Eky'okureguletinga amaarwa mbwenu kyo nyabo nikiza kuba kigumire ahabw'okuba oraaze kureeta ekitenso we wenka naabaasa kuraara anywire. Hati oshange eruya hariho ekitenso kyaremwa kurabamu. N'abaraabe nakireetamu bo bonka nibaza ku so n'ekitenso kigumire. Kanshaba oriya ogu owayemereza omukono aho nanayikiriize kandi tube niwe twahendera nawe. Niwe wenka abandi murekye kwemereza omukono ninza kushaba omwami Kabuye Nixon. Just niiwe ogire eki waabuuzaho we nka RDC then nshabe member wa parliament omwe atusamaraizingire ebi baabuuza ku baakuba haine ebi yaanayenda kugarukamu. Ebindi baaba babigarukire minister yaaba yabigambire, omwami Kajwengye niiwe oraabigarukemu. Yebare munonga omwami akoragye. Niinyenda kutwara omugisha kubanza kubasiima Denis na bagyenzi baawe abaatandikire ekitaramo eki. Nimbasiima munonga kandi ninkunda ekitaramo eki. Mbwenu nyowe amaziina niinyetwa Geoffrey Nuwagira, ndi omuriisa w'ente n'embuzi. Kandi nindiisiza aha haihi na Biharwe. Mbwenu nyowe ekibuuzo kyangye naaniinyenda kubuuza minisita obu yaari aha. Kwonka ku naimutsya omukono tiwaagureeba, waagira ngu aba sayidi egi mwaheza, hati kamugarukye sayidi egi. Naayetomboitamu ntaakora gye, obu okambeera ota? Kwonka naakiihayo sibo. Nimbasiima munonga, mwebare munonga. Mbwenu nyowe eki naaba niinyenda kubuuza minisita, kwonka Kasita bagyenzi be bariho aha, Omwami Honarebo Wilson Kajwengye na mugyenzi waawe memba wa Paramenti wa Kashari, abakuru abari aha, nimbasiima. Ekibuuzo, Minisita obu yaanatugambira yaagira ngu itwe tukabaire nitutunga enjura kutandika na n'ebiro 15 by'Okwamunaana. Kwonka hati twahika omu kwezi kwa ikumi titwine njura. Yaagira ngu twine okutaho oburyo kureeba ngu twashukyerera ebihingwa byaitu ebi tukuhinga, twabishukyerera amaizi, yaaba binyatsi by'ente ninga shi ebihingwa ebi tukuhinga. Mbwenu eki naaniinyenda kubuuza, amaizi ag'okubishukyera nitwija kugaiha nkahi? Ahabw'okuba nitutimba obudaamu, obudaamu bwonka omushana gwaza kuhika omu kwezi kwa munaana kwa mwenda bwoma. Nyowe nyenka nk'oku naabagambira ndi omuriisa w'ente kandi ningyezaho kuriisa gye. Kandi nangwa nindiisa gye munonga ahabw'okuba nyowe nyine ente zikukamwa rita 30 eizooba. Tinkubaiha nambwenu hoona ari omwami owa Wealth Creation omwami Karogo orezireyo wangye nohamanya. Kandi nomanya ngu nindiisa tinkuriisa nte nyingi ninkye kwonka nindiisa gye. So mbwenu amaizi ago nyowe eki naaniinyenda kushaba Honarebo Minisita ka nibaiha amaizi kagyera takagatuha nk'abantu b'ekicweka eki naitwe tukagatungaho reero tukashukyera ebihingwa byaitu. Ekyakabiri, Honarebo Bataringayo wa Kashari yaanatugambira aha by'amate nangwa na Minisita Rwamirama yaabigambaho. Amate ebizibu ebi gaine, oku garikufa naki. Ahabw'enki mutakugyezaho kutwegyesa kurinda gye amate, kukora obuyonjo, amate gakaguma gahuriire? Ahabw'okuba emyaka eyaahweireho hakaija omwe Abajapaani bakaba nibeegyesa abantu kurinda gye omutindo gw'amate, eby'obuyonjo. Nambwenu nyowe nkakora gye nkabasinga n'okubasinga abariisa ba Western Region yoona. Akora gye tokukimanya bakampa n'ekirabo. Nkasinga omu mate marungi omu buyonjo. So ahabw'enki mutakuronda ekyo eky'okwegyesa abariisa bakamanya gye kutebeekanisa amate gaabo kugira obuyonjo, amate gaitu gakagira omutindo reero gakabona kuguzibwa aheeru. So nibyo bibuuzo byangye ebyo, nikyo naanimbashaba Honarebo Kajwengye na Honarebo Bataringayo abari aha, ahabw'okuba niimanya minisita nimugamba nawe eshaaha yoona, muturondere amaizi tushukyere ebihingwa byaitu. Ahabw'okuba nyowe nkatimba akadaamu kakye, naayeyombekyera tanka omu maani gangye, naateera amaizi naagata omu tanka, naagashuka omu kibingo, eiziba ryayoma. So mbwenu aho amaizi nituza kugaiha hi ag'okushuka ebintu ebyo tutagaine? Mwebare munonga. Yebare munonga Godfrey. Mbwenu twahendera ba sebo, kwonka niinyenda kubaraarika ebintu bishatu. Imwe ab'okugamba, niinyenda kubaraarika ebintu bishatu ebya. Eky'okubanza, Mwami twineyo Kaaro Karungi naayenda kututeeramu ekyeshongoro ky'amaani. Twineyo omushaija Ntoore nawe aine ebyeshongoro bye. Ekyakabiri, Omwami Kabuye ija ogire ekibuuzo just nobu okuba otabuurize kwonka just oturamutsye just kyonka. Then Honourable Kajwengye oje osaramarayizinge ebindi ebi wateekateeka ngu aba baagamba bitagambirweho bitagarukirwemu. Yebare munonga kora gye. Omugyenyi waitu omukuru owagyenda na ba memba ba paramenti abu twine aha, amahe gaitu makuru agari aha, abahingi n'abariisa bagyenzi bangye n'abaterami. Noshusha oti eshaaha zaaba ez'ekiteramo ahabw'okuba noshusha oti haazamu n'orwari. Mbwenu akora gye ohikire ekiteramo ningira ori hakye kukikinga. Eiziina ryangye ndi Nuwagaba Nixon Kabuye. Naanye ninkira kuterama kandi obundi tutunga omugisha tugaaniiraho. Niinyenda kusiima abatebeekaniise omuramwa gwa. gwa value addition na n'abagyenyi abu mutwetiire. Nyowe niinyenda kubagambira ngu ninkira kushomashoma otutabo. Mbwenu hariho omushaija nibamweta Praise Green. Akagira ngu waaba nooyenda kukora ekintu, start from where you are with what you have. We taragiire kugira manya gavumenti etureetere amaizi manya etureetere nayikondo. Akagira ngu start from where you are with what you have. Nambwenu ogwo owatiire eiziba rye rikooma nyowe yanshemeza. You started with what you have, eiziba ryayoma wamanya ngu omusiri gwawe nigukirwa eiziba. So that egyo ekaba eri lesson nungi, season endiijo okaba oshemereire kwongyera aha iziba. Aga amaizi agu otegyereize tokumanya obu garaije. Nyowe amagyezi agu nkuha, amagyezi agu waakozeise kutimba eri iziba erikye, ogarukye ogakozese orihangusye. Ahabw'okuba gariya tokumanya obu garaije. Nyowe Honourable naanye nkahinga omwani, kwonka nkatandika ningwitirira na kaani. Nkampampinga amaizi, ntaho abakozi, bagyenda n'obukaani nibiitirira buri kiti. Kikaba kiri expensive. Kwonka obunaku ku bwahikire, kandi naagura pipes, naagura rain gun, hati kandi naaruga aha kandi naaza aha rain gun. Naareeba ngu naaba ow'amaani. Kandi tinkahikire ahi ndikuza. Niinyenda kuhika n'aha sprinkler. Kwonka tihaine ou ntegyereize. Aa, ahabw'okuba eby'okurinda tinkubyetegyereza gye. Owaitu ni hare n'omu kyaro, tinkareebayo k'ekikondo ky'amashanyarazi, tinkareebagayo payipu y'amaizi. Mbwenu hati abo naakubarinda ndyabaho nta? So ba minisita mbareeba aha mikoro, ba MP ni banywani bangye, kwonka tibakuza kubindeetera. So nyowe amagyezi agu nkubaha, okutweshera ente zaitu aha iziba, tutaine maizi ga National Water, okutuzeeseza eicuba, oku twarugireho tukaza ahari obu obw'okurubata, tukarugaho tukagura twa pampu, tube tube nirwo rugyendo oru twagyenda. Niruza kurugaho nirutuhitsya ahu turikuza. So nyowe tinkwikiririza munonga nambwenu nyowe tihaine ofiisi ei ndagiiremu kuza kushaba payipu nari ebomba ninga manya ki, ahabw'okuba noohendeka. Noobaasa n'okuza Kampala omareyo okwezi ngu nooronda omuntu, oshangye n'otwana otu waakubaire noitirira n'ekidomora natwo twayomire, ori aho ngu nooronda abakama. So nyowe niinyenda kubashaba orugyendo rwa value addition turukye kwonka buri ka stage noogyenda nookoraho nookoraho nookoraho. Kandi noobaasa kukora otuntu tukye twingi. Hati nyowe nyine nk'ebihumi. Ekihumi nookihanika omu muti ogyenda. Hariho abantu abakuraara nibashaba n'obu waakwenda kuraara omu kanisa kyo nikigumayo. N'obu waakwenda kuraara omu kiteeramo kyo nikigumayo. Enjoki tokuzeeta, tokuziragurira. Gira ebibokisi byawe 50 obihanike omu muti iwe osirike. So noija kushanga ngu nk'otwokye otwo twaba nitwo twakugurira nka pampu ya horse power 15 zikubaasa kukuteerera amaizi omu kilomita itaano. Akantu kakye nikabaasa kukuyamba kakukorera akahango. Naanye ndakushaba munywani wangye akora gye, aka aka muheru n'akaawe. Hati abantu ku baragume baije omu kiteramo, baheerezemu ka chance bagambeho akagambo omuntu ku okuguma omwemerereire oti okashuta ari omu class room, Oshuta yaaba nka misa. Ngu misa yaahwa mugarukyeyo n'obusingye. Tihariho kubuuza, tihariho ku. So kyabaire ekitaramo ka tugume tu abantu batungyeho ka chance bagaaniiremu. Yebare munonga. Hati imwe mwateera omu ngaro, kandi hati oku kwakuzaho ondiijo ngu ngu yaatukyerereza ngu bishi aho hariyo omushaija agumire nayenda kunyita ngu bishi tobiihaho omuzindaro reeba ngu aho hati mbwenu abantu bo bagumiire kimwe but mwebare munonga muteerere omwami Kabuye omu ngaro na n'abandi boona abaabuuza aha. Twine abeshongozi bana aba abanshozi mwemereze omukono tubareebe. Ya nimuza kutuheerezayo item. Omwevugi waitu Rutabyama arahi? Yes n'okutuheerezayo akeshongo ekyevugo. Omwami Kaaro Karungi murahi? Imwe muhike haihi munonga kandi hamwe na n'omwami Ntoore. Mbwenu item ziine ezo nituza kuzihurisa. Kwonka kanshabe Honourable Kajwengye ebimwe abu baabuuza baaba babigarukiremu kwonka nimanya ori sharp. to understand ngu haine ebyaba bitakagarukirwemu. Ebare munonga nyenda kubuuza nyenda kusiima mwena ababuuza ow'eishe-emwe eh, kandi board member omukyara Isharaza. Murekye twikirize ngu ebimwe niitwe turikuza kubitamba ahabw'okuba niitwe turikubireeta. Mwampurira? Nka kiiha? Nka kuba ori chairperson wa cooperative okagyenda okaza ow'omuhindi okakora nawe diiru y'amate ei araagurireho amate g'abeeteeraine iwe nkaiwe. Ekyo ti muhindi niimwe murikukikora. Ekya kabiri, omuhindi, kandi ebi ndigamba n'amazima nimubimanya, omuhindi kwija akashaka akataaho tiwe arikuba ayereetsire, obumwe naareetwa abu barikweta abo ba buroka. N'omwe otarikwenda eiraka ry'abaingi ayetaanisaho ngu we aiheho akye. Reka mbagambire, tihariho omutungi omu ihanga ry'abooro, nk'oku hatariho omworo omu ihanga ry'abatungi. Kyetegyerezibwa ekyo? Twena nitutunguuka hamwe nari twena nituba abooro. So waaba otakukunda kweteerana, iwe kugira ngu noobaasa kuba omutungi wenka n'obwire. You can never be a rich man sustainably in a poor community. Tokubaasa. So kwonka nobaasa kuba a rich man sustainably if you are in a rich community. So yogurt. So cooperatives ninkiriza na naitwe ngu abebembezi ba cooperatives zaitu obumwe tibatu tibatwebembeire gye. Minisita yari aha yabagambira oba mwakimanya yabakora omu riisho mwaguma mutabifiireho. Gavumenti ekareeta ekyoma kya value addition kihango yashanga abanyankore mutari organized yakiha aba Kabale. Twine ekyoma kyaitu aha kyahikya billions ningira nka 15 kya Uku na hati abariisa ba Nkore nibaguza amate g'amashunu. Hati ogwo n'omushango gwa gavumenti? Private enterprise, cooperatives eri aha. Ahabw'enki? Ahabw'okuba buri omwe nanda ayekorera ekyoma eki. No way, omwe aine ahu arikukoma, abaingi haine ahu barikututwara. Ekyo mukimanye kandi mukijumirire. Ku muragire ngu mwaza omu cooperative y'egomborora, y'omuruka, ya ya district mwena muzemu. Kwonka abo abarikurugamu ngu we aine we naamanya ku murikumuheereza ama ama amaani kishiisha eiraka ry'abari hamwe. Mugume turekye tugambirane gye amazima. Yogati, Ninkirizana naiwe omukyara Kekimuri. Kwonka reka twikirize ngu omu Uganda tukigira tukagira policy ya liberalization. Nituramurwa quality. Wanyetegyereza? However, ku ora nomanya omuntu orikukwata yogati akatamu amaizi, akatamu amaranga akakora yogati, ebiragiro nibigira ngu you can be a whistle blower, UNBS nemukwata. Kwonka kandi omunywi wa yogati nari omuri wa yogati ku akuheza kumanya quality niyo arikugumaho. So at the end of it all, quality will liberate you. Niinyenda kusiima hariho omukyara, omukyara Kellen Kamugungunu, Kani Yogurt is now established ni nka Lake Mburo Yogurt. Noomanya ngu egyo quality, quality will liberate you. Kwonka ninkirizana naiwe ow'eishe-emwe, omurimo gwa gavumenti n'okujonjoramu hamwe n'okuweedinga out abo abarikureeta ebibi kwita bizinesi nungi z'abaingi. Yes, kano karogo Nyaruzinga lack of capacity to receive more bananas ningira ngu yatuhereza challenge itwe nka ba member ba parliament tugyende tureebe ngu abantu baitu twaronda capacity abahingi b'ebitookye baabona oku baaguza ebitookye byabo. In fact omu mahanga agandi nibakuteerera akaruuru waaba nootunga akatare k'ebi barikukora. Yes, so naimwe omwanya gw'okutushaba nyowe nkorera eki, nyine ekizibu eki, nkorera eki. Omwana wangye yabura school fees. Mututaskinge nk'ekyo katuhingire ebitookye byaitu kabiri aha kabibuzire capacity y'okubitwara. Kwonka kandi nanyenda ngu mumanye ngu Nyaruzinga as opposed omu bitookye as opposed to factories 20 zitwine ez'amate apart from ey'akacuma ezindi zoona zebembeirwe Abahindi. Tukwo? So naitwe twenka value addition tugizemu tugyekorere. Turekye kukirekyera abaheeru baka repatriatinga profit. Ku turaaremwe nk'omuntu omwe tukizemu nka cooperative. So challenge egyo twagiikiriza nituza kukitwara. Nyenda ku kutaanaho n'omugambi ou barikweta Bright Muhumuza. Yangira ngu ni munywani wangye kandi naamanya ku aranaamanya naamanya ngu ku kikuba kiri ekishuba ninkyeta ekishuba. Ti mazima eky'okureeberaho ngu gavumenti ya nrm ya Uganda neiha stamp duty ahari fruits and vegetables. That is no. Stamp duty n'omushoro on transfer of documents. Waguza eitaka, wariguza Kano Charles Bukondo, ku akuba narihindura naata omu gandi maziina, URA neihaho stamp duty on leases and documents. So mbwenu ku oranonda kukora obushera ogyende obukore, tihariho stamp duty kandi otagira ou wabeherera. Ogwo n'ogundi tibakugweta stamp duty. Ekyakabiri, power tariffs, ninyikirizana naiwe ahari ekyo. Tucwemu tureebe ngu abo abarikukora value addition barikukozesa amashanyarazi bashashure omushoro mukye gurekye kubahenda. Nikyo Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni yaagiriire ekiteekateeko kye ngu industrial parks zigire layini y'amashanyarazi eyaazo. Mwakyetegyereza? Naanye nkabaire ningira ngu nangwa amashomero n'amarwariro nago gashashure amashanyarazi agari slightly less ahabw'okuba tibari mu business, they are not in profit making. So power tariffs ninkirizana naiwe, umeme ku eraarugye omu contract, our tariffs shall stabilize. Omukyara former speaker ebimwe nk'abanywi b'amaarwa yaagira ati amaarwa gamara abantu nibanywa PDM. Reka tubeerane ab'amazima. Ebimwe ebiragiro nk'ebi, ebiragiro bya Uganda nibibaheereza obugabe imwe abeebembezi b'ebyanga kukora ebiragiro. Chairman LC one n'akakiiko kaawe mwagira ngu omu seeru yaitu, mumpuriire? Titurikwikiriza kuguza amaarwa zitakahikire ezi shaaha, tihariho orabatwara omu kooti. That is what you want. Nk'oku mwakugira ngu titukwendamu kaveera, nitukabingamu, titukwendamu plastic, nimukibingamu. Kwonka ku muraashitamire, ku muraabyamire orurimi, n'amazima abantu nibaza kwitwa amaarwa. Kandi ku muraategyereze ngu owa Kampala aije aha seeru yaawe akwate omusinzi, eky'okubanza niimwe mukugabaguza, n'abaana baanyu, n'abaana baitu. So nyowe naaningira ngu ebimwe nk'ebyo bikaakozirwe local arrangements. Kasita waaba otabateire, otabahenzire maguru otaine kiragiro ky'ohenzire, kwonka waagira ngu timukuza kuguza maarwa mpaka shaaha 11, it is acceptable. So regulation ninkirizana naiwe kwonka egyo regulation nebaasa kukorwa n'aha kyaro nakuhamiza ngu tihaine ok ku baraba batarikusindira mu seeru yaawe mwababingamu barekye baze omu seeru yakora gye kashuwa akora gye nawe ku arababingye kandi shi ku kiramanywe nimuba that is perfect nk'oku nyine chairman LC one omu omu ishaza rya Nyabushozi omwami James Ndamba wa Rwobusiisi Akagira ngu omu seeru ye tarikwendamu kaveera. Bakimanyire na plastic. Ninshaba, ninyetenga ngu abantu boona ku bakugira batyo, ensi yaitu ekatereera. So, regulation neyendwa but it starts with you. Ekyaha muheru, oh, kasasiro. Amazing! Nanyenda ngu bakuteerere omu ngaro. N'amazima abantu nibabaasa kukora ekibi bakiihemu ekirungi. Mbwenu nkaiwe. Gumizamu otahendeka, otaza kukwata ebihango bikakuhenda. Kwata aka akakye ako, kasasiro eyaawe n'ey'aha kyaro kyawe. Abantu ku baraareebe nikikora, nibaza kukujwahukira nibakora ekyo. Kwonka gavumenti in bureaucracy. So start local, what you have and what you can do. Niwagira Geoffrey Ogu ndi ishezaara, ekibuuzo kya kiri kya minisita kwonka minisita yaagyenda. Mbwenu niinyija kukimutwarira. Kwonka naanyenda kuha obujurizi ngu nyowe niimumanya, ebi arikugamba n'amazima naabikora. N'omuriisa kandi omuhingi murungi munonga. Mbwenu nyowe naaningira ngu omu kikwatiraine n'obuyonjo bw'amate, ahabw'enki tutakumobilizinga abantu bakamutaayayira bakaza kwega? Ahabw'okuba omushaija natuganda omu kanwa ka mugyenzi we. Noyega so tutayayire niwagira tureebe oku kirikukora twije tukikore ahandi. Omu Japan ku arayizire akegyesa akoma aho, abu yayegyeise abakwatsire begyesa abandi. Water for irrigation and water for production. Yaaba nimwijuka obu naza aha television nkatongana kandi ago n'amazima. E dams ziri omu ministry ya water kandi irrigation project eri omu ministry ya agriculture. Yes. Za dam z'amaizi nk'eya Rushozi, nk'eya waaba nooza Bwizibwera neeha eri? Nk'eya Mabira. Ishasha, nari Rwabigyemano, nari Rugongi, nari Kanyanya, nari Kyenshama, nari zoona ezi murikumanya ziri omu ministry ya water. Kwonka irrigation eri omu ministry ya agriculture. So hati nkabagira nti egyo really plan tokureba ngu hariho mismatch. Nooza kufuuhirira ota otaine amaizi ahi garaarugye? So niwagira ninkirizana naiwe kwonka bariyo policy alignment bariyo nibakikoraho kureeba ngu agriculture yaaba neekora irrigation project ebe eine n'ah'okwiha amaizi. So gavumenti ku yaakutu edaamu ezo yaazicungira yaaziihamu omwata yaaziihamu Omwata ogwo guri aha mutwe, amaizi ago baagata omu mutwe gw'akabungo, buri faamu akaihireho amaizi using gravity flow, agyenda ashukyerera ebimuri bye, no ebihingwa bye, reero n'omu mushana ayeza, Ruhanga ahaabwe ekitiinisa. Naaheza, mugyende n'obusingye ahabwa Ruhanga n'eihanga ryangye. Sky TV eiraka ry'abantu twenda kukusiima iwe omureebi waitu omurungi ahi waanoreebera hoona kandi nituza eine obuheereza bwingi munonga Morning at Sky netandika shaaha emwe kuhitsya shaaha ishatu twine ebintu bingi munonga munonga iwe ekyawe guma otuninge aha Sky TV Star Times channel 468 Kandi Zuku channel 077 iwe ori aha social media platforms iwe kyawe otemu Sky TV UG official noza kuba nobakwatira aha Instagram, Facebook, Twitter ninga hati eyi barikweta X kandi nogumizamu nobareeba nogumizamu Sky TV eiraka ry'abantu. So ladies and gentlemen twaza.